Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans l'émission Plaisir Créole. Encore cette semaine, une émission de cuisine comme zot i atann tou lé semèn, hein. Alors aujourd'hui, oui madame, excusez-moi, oui, mi konpran, d'accord. Et aujourd'hui, non, sé madame té i pas devan moin. Ben, et aujourd'hui, nou néna l'émission de cuisine avec quelqu'un ke zot i koné bien, banna i apèl les binômes. Sauf que les binômes aujourd'hui, mi pans ke nou nora rienk inn au lieu d'être deux, parske nou néna inn aparaman lé in ti pé malad, donk dernié moman, ben, inn dé dé solman va vni. É donk, ben, é donk, oui, non, parske an mèm tan, konduir lé pa bon de konduir an mèm tan kozé, hein, parske défoi i pé èt danzéré osi, hein. Et donc les binômes seront là aujourd'hui, enfin un des deux, nou nora Hervé aussi, Hervé le président. Quand tu connais le président, le président c'est celui qui ressemble étrangement à Jacques Chirac. Hervé, Hervé, Hervé le président, avec son petit madame, Marie, hein, qui met l'ambiance. Ouais, Marie, kan i komans dansé, ah là là là, pèrsone i arèt pi ali, hein. Et ensuite, nou nora d'autres personnes aussi. Nou nora François, bien entendu, nou nora Coco, bien entendu, qui seront là aussi, et Julie qui rejoint nous dans un petit instant, puisque, ben, Julie lé ankor an trin de rod in soulié, doa, ou in linz pou li mèt, ou pétèt pègn son tèt osi. Makiyaz pétèt. Enfin, je sais pas, en tout cas, li lé an retar, un petit peu comme d'habitude, mé li va rejoindre anou tout à l'heure, mi inkièt pa. La, mi pran in shemin in pé kayouteux, parske mi sa rod in mésyé ke zot i koné bien. Ce monsieur-là, i apèl monsieur Sangala Difé, Péna, Dilo, Poutin. Oui, monsieur Sangala sera là avec nous aujourd'hui. Donk nou sa koz bonpé aujourd'hui. Monsieur Sangala Difé, nou nora ankor pa mal de choses à dire anou aujourd'hui, hein, tout autour de la cuisine, parske bientôt sé li ki sa fé la cuisine, hein. Mais aujourd'hui, non, sé pa li, sé les binômes ki sa fé la cuisine. Et monsieur Sangala Difé sa rakont anou un petit peu son zistoir, comme d'habitude, dé remèd ke li done, konmsa. Alors, nou di toujour ke kan monsieur Sangala Difé i done in remèd à la télé, ce remède-là, lé bien entendu à confirmer par zot médsin traitant, hein. Il faut pas prendre tout ce que monsieur Sangala Difé i di, et puis fé exactement pareil, et puis après, si zot i géri pa, si i ariv in problèm, enfin, nou lé pa responsab. En tout cas, sa i di, hein, il faut confirmer toujours par un médecin. Mais monsieur Sangala Difé i koné bonpé de shoz, i koné bonpé zafèr. É donk la, mi sava in ti kou rejoinn ali. Apré, in bann binom laba i atann amoin, i atann anou. É nou sa fé de la kuizine. I paré ke sa fé in janr de, mi koné pi tro sé koi, mé sé in janr de zandouy ou zandouyèt o brinzèl. Ouais. Doi èt bon pou in jeudi. Ouais, pou in jeudi, doi èt bon. Voilà, na Coco i vien rejoinn anou osi, nana François lé sur la route déjà, é na pa mal d'artistes aussi qui seront là aujourd'hui avec banna, avec toute l'équipe. Nou sera pa mal aujourd'hui, hein. Ben, moin, mi rékipèr monsieur Sangala Difé, li lé in ti pé de, li lé devan laba, li atann amoin bor shemin, di amoin, é apré, ben, mi mont épi nou retrouv laba. Ok ? Allez, à tout de suite, alors. Monsieur Sangala ! Oui. Mé lé la ! Hein ? Mé lé in ti pé an retar. Koman ? Mé lé in ti pé an retar. Mi di aou, mé mi ariv. Non, kas pa la tèt. Hein ? Oh, ta ou ? Hein ? Ben voilà, nou mont alor. Bon, dakor, mèrsi. Ah, ou na in liv dan la min ? Sé sa liv la, hein ? Hein ? Sé in liv, Chants et prières, dévotionnel. Dévotionnel ? Oui. Ah bon, alor ? Ouais. Sé in liv tamoul, sa ? Sé in liv tamoul. Hein. In paz lé ékri an fransé, oui, in paz lé ékri an tamoul. Ah bon, alor ? Sé koi di an fransé, tamoul parèy, solman lé pa ékri, le tamoul lé pa ékri le fransé, hein, hein, é le tamoul lé pa ékri parèy. Ah bon, alor. Voilà. Dakor, alor. Ouais. É sa, ou lir sa tou lé zour ? Non, sa, Julie lavé di amoin ashté inn pou li. Ah, dakor, alor. Moin la ashté inn pou port pou li, omoin li va aprann le tamoul. Hein. Vit fé, bien fé. Bin, lé bon alor. Bin. OK alor. Alé. Li va aprann tamoul parske pli malbarèz ke li la poin, mi kroi pa, hein. Ah, li èm sa, li, hein. Ah, bin, lé bon, lé bon pou li. Ah, bin, bon. Bin, alon monté alor, mésyé Sangala. Alé, nou kontinié la rout parske banna i atann anou la-o. Alé. Hein ? Bin, nora pa mal de jan zordi la. Hein. Alé, bin, mi lès aou instalé, apré nou sava, lé bon ? Dakor. Alé, alor. Alé. Mé ou la poin lo tan, hein ? Moin, non, moin la poin lo tan aprann lo tamoul parske na tèlman de shoz a fèr tou lé zour, di matin ziska soir. Oui, ou na tro de shoz a fèr. Voilà, donk, konm la, moin, ma di in afèr, mi fé dé mantra koméla. Ou fé dé mantra ? Mi fé dé mantra. Oui. Ou koné konbien de foi ? Hein. Mi fé dé mantra le soir é la nuit, apré minuit. Apré minuit, akoz apré minuit ? Apré minuit, mi dor pi, moin. Hein. Mi fé mantra, mi fé 300 foi. Hein. Mé mi fé 500 foi dan la zourné. Hein. 300 le matin é 200 lapré-midi, vèr 4 èr édmi, 5 èr konmsa, mi fé 200. Hein. Mé o total, fé 500. Mé 500 la, ou koné konbien ? Hein. Sé 521 foi. Ah bon ? Sa fé 10 500 foi par zour. É ou di kèl mantra ? Mantra la di, Nam Myoho Renge Kyo. Sa lé pou la diabèt, sa, non, sa lé pou le kansèr, sa lé pou konm demoun konm moin, i voi pi bien klèr, oubien lé malad, ninport de koi. Ou a, mi di aou, ou a sort, ou gard la, lé gayar konm sé pa konmsa. Hein. Oué. Ou lé pa malad, ou pa inmèrd, ou pa rien. Hein, hein. Sa fo demoun i di sa. Mé fo avoir le tan pou di sa, hein. Oui. Ou lé a la retrèt. Oui, konm moin, bin, mi alonz si mon li, mi mèt mon téléfone a koté de moin. Oui. Alor, la, mi kont. 21 foi, mi pous inn. 21 foi, mi pous dé. Ziska 100. Ah bon ? Apré, mi arkomans. Hein. Mi fé sa, mi di aou, la poin afèr rann demoun sèrvis konmsa. Solman fo na, ou na le tan. Épi, lé san risk, sa lé pa konm in médikaman, in plant, non, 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 non. Sa sé kékshoz fo dir. Inpékab, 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 ou la, inpékab, ou la pa malad, ou pa in mèrd. Hein. Ou lé gayar. Ouais, ouais. Ékout amoin, mi di aou sa. É koman i di ? Nam Myoho Renge Kyo. Nam Myoho Renge Kyo. Nam Myoho Renge Kyo. Ou i kont si la min, moin mi kont si la min 21 foi. Hein, hein. 21 foi i fé inn. 21 foi i fé dé. 21 foi i fé troi. 21 foi i fé kat. Konmsa mi kont sa. Hein. É donk, ou di amoin konmsa, ou fé plis de 100 000 foi konmsa ? Sa i fé, la. Moin la komansé 21 juin. Ouais. 21 juin, moin la fine fé pré de 500 kèk mil. 500 000 ? Ouais, 500 kèk mil, ouais. Ah ouais. Mé i fé amoin 10 500 par zour. Bin, bientôt, va ariv 1 million de foi. Hein ? 1 million de foi. La fin de lané, i fé 1 million, i pas 1 million. Ah, ah. Parske la, mi fé pa isi. Mé laba, konm moin lé la kaz, tou lé zour, mi fé sa. Ah, dakor. Tou lé zour, mi fé sa, mi san amoin vréman, vréman, vréman inpékab. Si demoun i ékout amoin, si zot i vé fé, zot i fé. Sa i di, Nam Myoho Renge Kyo, Nam Myoho Renge Kyo, Nam Myoho Renge Kyo. Sa sé in mantra de Bouddha. Dakor, alor. Parske Bouddha, sé le neuvième incarnation de Vishnu. Hein ? Lé Shinoi, lé Zaponé i di sa. Hein, hein. Hein. Dakor. Bon, ou lé inpékab. É bon, alor. Ouais, dakor. Bon, bin, alor, kontinié la rout, moin, konmsa, nou rozoinn banna la-o. Hein ? Dakor, dakor, dakor. Mé bon, nou na bann binom la-o, la, zordi, hein. Ah bon ? Lé bon, alor, hein. Dakor, dakor, dakor. Mé dakor, moin, demoun. Ah bon. Anou la an rotar, mé banna fine arivé, gard tout lé la. Ah bon, dakor. Moin i atann anou la. Dakor, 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 dakor. Oh, banna lé nonbré, hein. Ah. Bon, bin, é la, nou ariv, vit fé anou foto. Ou voi sa, mésyé Sangala ? Hein ? Ouais. Fé azot koukou alor konmsa. Ah, bin, lé dé binom lé la, ma di mank inn, mé lé dé lé la. Ah bon ? Bon, bin, alon voir azot alor. Alé. Alé. Alor, bonzour, binom. Bonzour. Sa va ? Bin, kosa ou néna dé morso d'boi si out zépol, ou ? Palmis, sa. Ah, sa palmis, alor, mi di dé morso d'boi, moin. Bin, é alor, kosa ou néna andan la ? Ah, in ta zafèr, mélanzé, 974. Hein ? Mélanzé 974. Mélanzé 974. Bin, avèk lékip dèrièr, lékip festival. Ah, dakor, alor, hein, mé koman sa sé fé zordi ou néna in linèt zone é out frèr néna in linèt noir ? Parske ma vi solèy avan. Ah, ou la vi solèy avan li, alor ? Solèy avan moin. Hein ? Solèy avan moin. Li la vi solèy avan ou, hein ? 10 minit avan. Gard in kou si lé vré, la. Ah oui, lé vré, hein. 10 minit avan. Ouais, konm kan solèy i lèv. Épi nou ariv, solèy i lèv. Mi oi, mi oi sa. Bin, mi lès azot rantré, moin, alor. Lo ri lé zone. Bin, i fo pa nou ri zone zordi, solman, hein. Ah oui. Nou ri apré. Non, zordi sé ri blan. Hein, lé bon, alor. Hein, bin, mi lès azot rantré, alor. Ba, nou rant touzour. Lé bon, parske gard lékip, sa, lékip festival, lé gars i èm la fèt. Lékip la fèt, bon, alor. Mé kisa, momon, la ? Lékip la fèt, hein. Bonjour, ah, sé ki ? Ludovic. Ludovic ? Oui. Ah bon, alor, hein, é ou mèm la donn tout zafèr pou pli lour porté ? Oui. Parske ou mèm pli kosto. Oui. Bin, é bin, sa sé in marmay nou koné sa. Oui, oui, tout à fait. Hein, alor, zordi, koman ou la ni la, an loto ? Oui, an loto. Ah, pa an vélo. Non. Ou paré ou té fé vélo ? Ah non. Sa, di amoin sa. Lé mantèr, alor. Lé mantèr. Lé mantèr, alor. Ouais. Dakor, alor. Bien, sé rantré, alor. Lé bon, alé. Mèrsi. Bonjour, bonjour, moin sé Karen. Ah, ou sé Karen ? Oui. Hein, é bin, sé la ou la porté. Bin, hein, zandouy. Ah ouais, ah oui, pou zandouy ? Bin. Ah bon, alé, ou alor, parske i doi pa santir bon, sa, non ? I san bon ? Ah bon, bonjour, bonjour. Émilie, nou vien du Tampon, nou, Tampon Trois Mâts. Tampon Trois Mâts. Oui. Ah, dakor, alor, bin, lé loin laba, Tampon Trois Mâts. Pa tro, tro, a labitid. Hein ? Ah, ou fé la kuizine zordi ? Mi èd, mi donn in kou d'min. Èd azot in ti kou, hein ? Oui, mi donn azot in kou d'min. Bon, bin, alé. Hein, é bonjour. Bonjour. Ah, ou sé ki ? Sé Evelyne, de Saint-Joseph. Saint-Joseph ? Oui. Ah bon, dakor. Ou fé la kuizine osi zordi ? Ah non, moin non. Ah bon, ou lé... Moin pa kordon blé. Ou lé pa kordon blé ? Lé bon, alor, hein, ou lé pa ke sintir noir non pli. Non pli. Lé bon, alor, OK. Bin, Roger ! Bonjour. Kosa sa avèk gitar, avèk tout sa la ? Ah non, bin, le gitar, sé tousèl zordi, hein. Hein ? Ah oui, oui. Ah bon, alor, la... Zordi, mi gingn zoué gitar. Zordi, ou gingn zoué gitar ? Oui, zordi. Parske avan, ou té zoué in pé piano, tousa. Oui, zordi, ba, sa i fé in ti zès. Mé bon, alor. Moin la aprann yèr soir mèm. Ou la aprann yèr soir. Ouais, OK. Mé bon. Mé kisa se gran gayar la ? Ah, moin sé François Robert du Sud, Saint-Pierre. Saint-Pierre ? Oui, hein ? Saint-Pierre. É François, ah, ou fé koi, ou ? Bon, an fin d'kont, moin la amenn in kamarad amoin, li lé shantèr, é moin lé animatèr de karaoké é kréatèr de karaoké. Ah, dakor. Donk, mé èksplik anou sa talèr. Mé bien sir, pa de problèm, pa de problèm. Hein ? Bin oui. Ah, mèrsi. Mes respects, monsieur le président. Bonjour. Bonjour. Hein ? Voilà, j'étais invité par les binômes, alors, ah, le plaisir de voir Jean-Claude, en plus, j'ai pas pu résister, hein. Bien sûr, bien sûr. Et puis avec Marie. Oui. Voilà. Hein, Marie, mé ousa lé la fiy ? La fiy lé ankor an Frans. Ah oui, sé vré k'èl lé parti an Frans. Èl va arivé le 21 out. Èl va arivé le 21. Bin bon, alor, monsieur le président, mi lès aou rantré, alor. Voilà. Voilà, OK, alor. Et puis, t'as vu mon maillot quand même ? Kréol 974 La Réunion, hein. Ou fé onèr a La Réunion, hein. Ah, La Réunion, La Réunion. Mèrsi, mèrsi. Hein, sé in vré zorèy intégré, sa, hein. Ah oui, mé... In vré zorèy intégré, hein. Ah, monsieur Sangala. Ouais. Bonjour. Bah, nou di aou bonjour, parske nou la fini isi la rout. Bonjour, Jean-Claude. Hein ? Hein ? Je vous souhaite bonne santé, bonne chance et longue vie à vous. Mèrsi bien. Longue vie à vous. Mèrsi bien. D'ailleurs, finalement, jusqu'à quel âge mi sa viv ? Tu vas vivre jusqu'à... Di pa, di pa, di pa, di pa, di pa, di pa. Bin, mé an tou ka, mi sa viv in bon bout de tan, i paré. Ouais, ou la pa bezoin présé. Hein ? Kan ou va komans fé dé mantra konm moin, sa va te rann sèrvis plis ankor. Lé bon, alor. OK. C'est là que tu verras bien qu'est-ce que ça veut dire. Dakor. Donk, mintnan, ankor in bonpé d'émision de kuizine a fèr, alor. Ah oui, nou néna ankor, oui, nou néna ankor, nou néna ankor, nou néna ankor. Lé bon. Longman, longman. Dakor, alor. Te près pa. Mé bon, mi près pa, moin. Hein, mé par kont, in pé d'moun, fo zot i près azot la, na Coco, na François, na Julie, la pankor arivé osi. Ouais. Bin, Julie doi atann ankor in soulié, kèl soulié fo mèt zordi ? Ah bon ? Bin, ou koné koman li lé. Ouais, hein ? Ouais, bin, ouais. Ou la amenn in liv pou li, hein ? É se liv-la, sé Chants et prières dévotionnels. Dévotionnels. Voilà, hein, donk ékri an fransé é ékri an tamoul. An tamoul. An tamoul é an fransé. Lé bon, alor. Omoin, sa va rann sèrvis. Bin, lé bon. Ouais. Hein, apré, li va gard bann film, i pas dan télé la. Li va gingn, li va gingn konprann in pé. Konprann kosa i lé. Voilà. Ouais. Hein. Bin, mi lès aou rantré, alor. Alé. Hein, avèk tout bann la, hein. Tout bann la, alé, mèrsi, Jean-Claude. Alé, bon, alor, alé. Sa la vi la fini pouri. Zordi si mi viv la vi vréman, sé pa anvi. Voilà. Alor, èske nou pans ke zot lé asé strésé pou komansé ? Non, parske nou la zandouy, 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 strésé. Zandouy, tousala zandouy ? Non, pa posib. Non, parske nou néna lé binom avèk nou zordi. Ah, bonjour, Kréol 974. Bonjour. Kréol 974. Koman i lé ? La Rényon. Ah, La Rényon, alor. Ouais. Hein ? Bonjour, La Rényon 974 mèm. Ah, dakor, alor. Alor, dan lé binom la, hein, néna, ma zamé konpri kisa i lé inn, kisa i lé lot. Ki lo ton, kisa i lé Rino ? Mi té kroi, ah, moin mèm, mi di, mèt sa tronp ankor, mé... Ouais, ouais. Ah oui, non, sa Morisèk. Eh, alé. Ah, ou la Morisèk. Ben. Hein ? Ah, oui. Kosa i apèl Morisèk ? Parske pli mat, lé pa gra. Oh, ah, zot dé komik, zot, hein. Binom é binom, hein. Ben. François, koman ou la di sa, ou ? Bi avèk nom. Apré, koman ou la zoué sa, ou ? Apré, ma di, pou rekonèt kisa i lé bi é nom, ouais, nou va fé plouf, éné, tikèt, mari, bobèt, kari, kanèt, trik. É voilà. Plouf. É dési kisa la tonbé lo trik ? Hein ? Ah, mi koné pa. Ah bon ? Lo milié, non, lo milié. Sé moin, non ? Lo milié, lo milié. Ah bon, dakor. Ah, i gingn, parske la, moin, zordi, la Coco osi avèk nou. Bonjour, Coco, ou lé bien ? Sa va. Nou néna dé jan ki fé de la mizik osi. Ben. Hein ? Na Laurent osi, Laurent. Ah, na Laurent lé la. Laurent, i paré ke sé ou la amenn lo zandouy. Ouais, zandouy. Mé koman i apèl tro pli mèm ? Par lo shantié Eros. Ah, sé Eros la fabrik dé zandouy, alor. Voilà. Hein, i paré ke la, la pa tro lo grin, hein, bonpé la viann. Voilà. Ah, ben sé bien, alor. Épi apré, bonjour é bienvenue. Première fois ? Oui, première fois. Première fois isi, alor. Ben, trakas pa, ou sra pa la dernièr, hein, parske si ou marsh avèk marmay la, la, hein. Ben, va ni ankor. Apré, nou la bann madam laba, lé kashèt dèrièr laba, la, hein. Ah, ou di amoin konmsa, ou sa donn banna in ti kou d'min. Oui. Hein, dakor. La kuizine, sé in afèr ou koné ? Oui. Ou koné bien fé. Kan mèm in pé, oui, hein, é rougay zandouy osi, ou koné bien fé. Oui, mé pa tro. Hein, dakor, alor, lo ti fi dèrièr laba, lo gran ti fi dèrièr laba, la. Parske li sa, in gran ti fi. Ah oui, in gran ti fi. I di sa, hein, in gran ti fi. Ah, ou suiv la kuizine ? Non, pa tro, mami suiv mami. Son manzé lé bon, pa ankor. Son manzé lé bon. Ben ouais, mé di mami aprann aou in ti pé parske fo ke la tradision i pèrpétié, hein. Ah. Konpran ? Ah, i fé gato, oui. Ah, i fé gato, alor. Lé bon, parske néna gato osi, i paré, la, gato, non ? Gato patat. Gato patat. Ben. Lé bon, nou va voir sa, la, mésyé Sangala ki fé isi. Ouais. Mé la, di lo, pétèt, donk, si la té fé insandi, sa, non, Sangala, la poin fé, la poin fé. La poin fé, zordi ? La poin fé, non, la poin dolo pou tinn do fé. Ah bon ? La poin dolo. Dolo i gingn pa tinn do fé. Hein. Si i bril aou, ou souf dési. Mèt lo boi dan la boush. Konmsa. Hein ? Épi la, i fo fé in mantra pou avoir bo tan zordi, omoin pou la pli. Ben bon. Hein, mé néna bonpé kouto té la, la, hein ? Ouais. I paré ke Malbar i pik kouto dan la tèr pou ke i arèt la pli tonbé, lé pa vré, sa ? Non, la, non. Sa la, fo rogard solèy, parske solèy, bon, li mèm Bondié. Hein. Ou rogard solèy anlèr. Lé bon. Ou i pri ali. Nou sa fé kékshoz zordi. Donn anou la fors, kouraz, la santé, épi donn anou lo bo tan. Apré, aswar, tonm aou. Lé bon, alor. La, sa nou fé sa. Ok, alor. Ah. Lé bon. An tou ka, nou néna in mésyé té la, li fé pa tonm la pli parske li shant, hein. Hein ? Ah oui, spésialis du karaoké. Ouais, oui, sé sa. Alor, sé koi sa ? Sé koi sa ? Sé koi sa, se karaoké, alor, spésialis, sé ou fabrik lo karaoké oubien ? Oui, la création de karaoké, oui. Ah bon ? Ouais. On est à deux, trois sur Saint-Pierre et puis sur Sainte-Suzanne, il y a mon ami Brice. C'est lui qui m'a lancé là-dedans. Ouais. Donc, c'est une continuation. Ça fait plus de 5 ans que je crée le karaoké et je chante aussi en animation. D'accord, alors. Donc, je fais de l'animation aussi. É lo bann karaoké, i pé retrouv ousa ? Ben, il y a sur YouTube, Facebook. Ah, voilà. Téléchargement gratuit ou payant ? Gratuit. Ah bon ? Gratuit, mais attention, c'est en version chantée. On peut pas, quelques-uns. Ah, d'accord. Mais la plupart, c'est, Donk, si nou lé kamarad avèk ou, nou gingn kèlk-in, alor. Ça se pourrait, oui. Mé konmsa, kamarad avèk ou, moin. Eh, Roger, sak ou di, ou ? Hein ? Oui, oui, comme d'habitude, ouais. Comme d'habitude, hein. Voilà, sa, sé demoun, i fo nou frékant. Voilà, oui, voilà. Voilà, voilà. Nou frékant pa par intéré, hein. Voilà, bien sûr. Nou frékant parske sé in bon boug. Sé in bon boug. Voilà, li fé karaoké. É zistoman, li la domann amoin dé troi tit osi, la. Hein. Ben, moin la donn ali. Lé bon, alor. Voilà. Au contraire, si on a des amis chanteurs, si on a des instrus, moin, mi fé gratuitement. Lé bon, alor. Les karaokés. Ok, alor. Hein, mé tout nos amis shantèr, na dé zinstri. Parske ou koné bien ke mintnan, banna na touzour in ti son ki sa shanté dan le mariaz, ou kominion, batèm, la. Voilà. I mèt l'instri dèrièr épi i shant an vré devan. Ok. Donk, prèsk tout zartis na in instri. Ok. Mé sé, épi, na osi. Kontakt aou, épi, Marie, ah, zordi, ou fé pa kui manzé, donk ? Ah non, zordi, ma ni pou manzé. Parske ou papa di, ma lé invité. Non, zordi, ma lé invité, ma ni pou manzé. Dabitid, sé moin i fé la kuizine. Ouais, ouais. Zordi, mi manz. Mi asiz, mi rogard. É mésyé le prézidan, li kuizine zamé, li ? Ah, li kuizine. Non, moi, j'aide, c'est tout. Tu aides ? Ouais. Ah, d'accord. Et puis je goûte, voilà. Alé, gout, na sèl. Puis j'apprécie la cuisine créole, de toute façon. D'accord, alors, ok. Assez souvent, notre camarade l'a dit que la place des femmes c'était dans la cuisine et que la place des hommes était au bar. Voilà. Et c'est pour ça que Hervé a fait un bar chez lui. Ben voilà. Hein, hein. Ah, c'était en ton honneur, quand même. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Fé in bar ésprè moin. La, tout le monde i regard anou, va dir konmsa, Jean-Claude, li èm bien asiz si in bar. Oui, parske mi trouv ke sé in bone pozision. Moin, la kaz, kan mi gard télé, mi asiz si mon bar avèk mon shèz. San boison. San boison. Tu t'assois, ah, mi asiz pa dan fotèy, moin. Tu t'assois sur le bar. Non, sur la chaise. Sur la chaise, non. Akoudé o bar. Li la di, li asiz si le bar. La prochaine fois que tu viens à la maison, tu t'assois sur le bar, hein. Lé bon, lé bon, alor, ok. Mon bar. Alor, binom, é nou sa komans la kuizine la, parske nou koz, nou koz, nou koz, é bin, lé bann boukané la, i rant pa si le fé ditou, hein, parske le fé la fine alimé laba. Na bonpé de shoz si la tab la, binom. Alor, sé koi sa ? Nou néna du lé antié, nou néna de la... Bin, sa sé pou in gato patat. Ouais, pou sa, pou gato patat. É ou la di amoin konmsa, ou la fé bouyi le gato patat avan de venir, hein ? Ouais. Voilà, hein. Ou pèrd pa le tan. Non, li néna in pié de patat bouyi. Ah, déza bouyi, ok. Banna néna in pié patat bouyi. Ah, dakor, alor. Oui, mi koné, moin. Mi koné, bin, Saint-Philippe, laba, néna dé, i trouv dé konmsa. É tout, zot i abit pa loin volkan, zot, non ? Bin. Sé pou sa, patat lé bouyi. Bin, gaz salé. Sou la tèr, néna dé vapèr d'o shod. Néna osi la vaniy, épi néna in ti marmay té la, na lontan, mi koné marmay la, té marmay la pa pri in rid. Anou, nou grandi, nou pran dé rid. Ti marmay la pa pri in rid ditou, hein. Ti marmay la isi boit kakawèt la. Ah, oui. Ou voi, li la, hein. Li vièyi pa, li, hein. Non, mésyé Dakatine. Hein ? É apré, nou néna dé palmis. Alor, ousa la parti rod palmis la ? Té Philippe. É kisa la parti rod ? Non, la di pa. Bin, kamarad, in ti bonzour, Lolo, Lolo. Hein, é li lavé son patant ? Kamarad. Kamarad. In businessman. Azot, ou fé gingn nou bèzman, hein, le colonel, hein ? Bin, ou pran patant pou li. Sa, li la planté dan son kour, li, na le... Voilà, li na le droi, hein, son kour. Parske, ah, moin osi, la kour laba, lantré laba, zot la vi. Non, sa, sé tout péi. Hein ? Anfin, di pa bonpé, parske apré, tout la kour. Hein ? Lé bon, alor. Kan na la kour. Lé bon, alor. Donk, nou néna palmis zordi, nou néna... Palmis la kour. Nou néna palmis la kour zordi. Nou néna boukané o brinzèl. Ah, nou néna zandouy. Zandouy, pardon. Zandouy, brinzèl, pomdetèr. Ah, i mélanz lé dé avèk alor ? Ouais. Ouais, apré, ouais. Nou néna palmis surimi. Oui, dakor. Épi rougay pistas é gato patat. Ouais, ouais. Ouais, ouais. É rougay zandouy la, i manz avèk rougay pistas, sa i va avèk sa ? Mé bien sir, pa. I va avèk alor. Ouais, ouais. Bon, alor, bin, nou va gout sa. La dernièr foi, zot la fé la kuizine isi, na omoin 2 ou 3 zan de sela. Ouais. Hein, é zot lavé fé anou dé zandouyèt. Zandouyèt, zot i rovien 3 zan apré é fé dé zandouy. Ouais, parske... Sé koi sa, sé in mésaz fé pasé ? In mésaz fé pasé ? Non, mé gri, le zandouyèt la grosi. Ah, le zandouyèt la grosi, alor. Dakor. Bon, sa, ou pé pa fé konmsa, ou ? Non, mé mi pans ke, non, mé sé, ou koné nout fami konmsa. Ah bon ? Fami zandouy. Voilà. I èm sa. Voilà. I èm sa. Lé bon. Marie veut dire quelque chose. Non, mé di la promièr foi, lété le shou vakoa. Oui. É la, la shanzé, la mèt palmis a la plas. Ah bon. Et c'est quand même grâce au binôme qu'on est venu la première fois ici. Ouais. C'est vrai. Ouais, ouais, ouais. On a eu le plaisir de te connaître, puis de connaître François aussi. Ouais, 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 ouais. Puis leur dame, hein, évidemment. Bin, ok, alor. Ok, bin, trè bien. Bin, ékout, sa fé lontan ke nou koz, nou koz, hein, de fé in instan, nou nora pi laba desou, bann de boi la, tout fine konsomé, nou atak tout suit, alor. Par kosa sa komans ? Bin, déza, mi mèt o bann zandouy bouyi. Hein ? Ouais. Parske sa, i fo kui, koi. Ouais. Hein ? É la, ou sa fé in rougay zandouy, la, koman sa fé ? Non, non, pa in rougay zandouy, sé in kari zandouy. In kari zandouy. Avèk brinzèl, pomdetèr. Donk, ou mèt safran dedan ? Ah, li, sa mèt safran dedan ? In ti pé, in ti pé. Sa mèt safran dedan, alor. In ti pé, ouais. Lé bon, alor, hein. É le zandouy, kan sa koupé, li sa rès antié oubien sa désharm ? Li bouyi antié, apré mi koup a la fin. Hein ? Sé parske si li désharm la, ou va di Eros laba ke son zandouy désharm bien. Non, non. Mé bon, nou la di ali, hein. La, son zandouy antié. La, son zandouy antié. Pa bout, tout moun. Ok, alor. Bon, donk, ou lé pré, ou ? Hein ? Nou sava ? Bin, Julie pankor arivé, hein ? Julie, tann shoizi son soulié, kèl soulié sa mèt zordi ? Li ariv in instan, la. Bin, bon, bin, nou komans, alor. De tout fason, la, mi kroi bien in zandouy a shak pèrsone, la, hein. Ah oui, bin, kan kantité zandouy, la. Non, moin, sé k'in moitié, la. In zandouy a shak pèrsone. In zandouy a shak pèrsone. Ah, dakor. Avèk in pomdetèr, brinzèl. Shakinn son zandouy. Shakinn son zandouy. Voilà. Shakinn son zandouy. Voilà. Bon. É dan mardi gra, shakinn son zandouy. La, sé la kuizine andouy, on fait une bonne équipe d'andouilles. Sé son kuizine andouy, zordi. Alé, alé, nou sa komansé. Lé bon ? Alé, lé parti alor, hein. Alé. On y va. Ouais, ok, man. Alé, alé, anou in ti kou. Ah, ou la lav le zandouy ? Ba, mèt dolo pou li bouyi apré. Ah. Ouais, i fo bouyi lontan, sa ? Ah oui. Pou anlèv de sèl ? Pou li kui. Hein, pou anlèv de sèl. Pou li bien tann, non ? Ah, i fo bien tann, alor. Mé bon, alor, fo bouyi ali pandan konbien de tan, in ti pé de boi, la ? Ouais. Une demi-heure ? Ouais, mi fé kuizine koman, mi vèy, ouais. Ou vèy ? Ouais. Ah bon. Kan lé kui, mi koné, ouais. Ou koné kan lé kui, ou ? Ouais. Ah, mé bon. Non, mé sa, mi kalkil le tan, hein, mi kuizine konmsa. Kalkil pa le tan. Pa avèk le tan. La, lo tan fé. Ou lé pa la avèk lo tan, ou, la ? Pa la avèk lo tan. Hein ? Lé bon, la. Lé bien konmsa kan ou lé pa la avèk lo tan, hein ? Hein. La, par kont, i fo mi rod in pé, nou néna kat zépis. Kat zépis, non ? Voilà. Sa, lo tin kat zépis, konm li pran in pé lo gou. Ouais, ouais. Bon, ou la rienk kat zépis dedan, la. Kat zépis èk lo tin. Avèk lo tin dedan, tout suit, la, kan ou fé bouyir ali konmsa, la. Bah. Ah, lé bon, la. Bon. Voilà, la, ou mèt ali si lo fé, épi nou sa atann, hein ? É nou sa mèt lo tin, kat zépis dedan. Lé bon ? Pou ke li pran in pé lo gou zépis. Hein, hein. La. Lé bon. É la, tout lo moun lé, ah, koko, ben, ou lé patat ? Voilà. Hein ? À l'épluchage de patates. Ouais. Ah, mé sa, sé lay. Bah oui. Ouais. Hein ? É poukoi lay, i fo alé dan in ti koin konmsa pou pliché ? Ben, parske nou na pa tro la plas si la tab, nou na tro zafèr si la tab. Ah bon, dakor. Mi kroiyé ke sété in afèr ésprè, i fo alé touzour dan in ti koin pou plish lay, moin. Sé la blag David Cluizel, sa. Sé la blag David Cluizel, sa, alor. I fo alé dan in ti koin pou plish lay. Kashèt, kashèt. Kashèt pou plish lay. Hein ? Mé bon, mé la, sé pa tro kashèt, hein, parske gard la kantité de moun lé la, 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 la. Moin, mi èm bien gard lé fanm. Kashèt, mi èm bien gard lé fanm kan èl i travay. Ou èm bien ? Ah oui. É ben, i vien sou madam osi, ben, i fo kan ou antann vèy madam dan travay. Ah oui, sirtou. Sirtou, hein. Ah non, moi j'ai toujours dit, les femmes au travail, les hommes au bar. Les femmes sont pas d'accord. Ah ben non, pas du tout. Pourquoi pas le contraire ? Ah ben oui. Ah. Ou sa rod kat zépis mèt dedan, la. Ben, i rant lo tin, ou fine mèt dedan, hein. Rod in pé dan lo zardin, ouais. Ben, i rant in pé dan lo zardin, regardé. Non, lé laba. Hein ? Ben, vèr shomin la rout. Hein ? Vèr shomin la rout. Ben, voilà. É na santié sou moin. Na santié, ben. Mé la, aktièlman, nou néna sitrouy, laba, nou néna salad par isi, hein. Apré, nou néna in bonpé zafèr. Alé par isi, alé par isi. Alé, alé laba. Apré, lo... Alé, alé laba. Lo portay, lété la. Ah, la, non. Ben. Mi koné pa, moin, zamé rant ladan, moin. Ou zamé rant ladan, la ? Ben. Ah, sa mi rouv lo portay pou ou. Alé. Bon, ben, sa osi, hein. Kosa sa ? Zoignon vèr. Ah, zoignon vèr, mé pran tout suit, alor. Pran tout suit. Sa pou mèt dan lo... Zoignon vèr lé pa tro, tro, tro zoli, non, la, sa pou mèt dan lo, koman, dan lo salad de palmis. Dan salad palmis, alor ? Ouais. Dakor, alor. La fin, pa bezoin bokou. Pa bezoin bokou. Ben, konm na dé gro palmis, ouais, mé pran kantité i fo. Ouais, ouais. Bon. Sé pou dékoré, sa. Pou dékoré. La, nou na pèrsi isi. Pèrsi, ouais, nou na laba. La. Koté. Mé pran sa. Lé bon. É ben, salad i komans grosi, hein. Voilà. É brèd shoutin, la fini in pé pli gro. Ou na pa dot salad pli gro ke sa, koi. Non, la poin, ben la, i vien planté. Non, moin, zis pou dékoré, ouais. Ou na zis pou dékoré. Ah, ben, sé, hein. Hein, kotomili osi la planté, la pousé, komans pousé. Hein ? Ouais. La, épi apré, ben, sa, mi koné pa si sé pèrsi oubien sé... Sa, sé in tro gro pèrsi, i doi pa pèrsi, sa. Sa pa pèrsi, sa. Ah. Ah, hein. Sé pa pèrsi, sa. Pa pèrsi, sa. Lo poin. Ben, aparaman, non, mé té kroi ke sa pèrsi. Sa, lo pèrsi, mé koman pousé la, sa i Sa, kotomili, sa. Pa grav, sa va. Voilà, kat zépis. Lé bon, la ? Bon. Alé, alon, alon. Ou vé pa in pé kaloupilé ? Non. Non. Ah, ou... Si, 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 ah, néna dé, sa. La. Ah. Ti bransman, la. Pran sa, lé dir, hein. Pran sa, lé dir ? Lé dir, mé néna in pé gou. Ah, sé sa. Fo garder. Ouais, li pas. Alé, parti alor. Sa va, la. Mi mèt apré, kan mi mèt o brinzèl, pomdetèr, mi mèt sa, la. Ah bon ? Ouais. Ouais, ouais. Lo kat zépis, mi mèt fé bouyi lo zandouy. É bon. Sé bon, lé kashèt ? Bien, alor. Ah oui. Ouais. Donk sa, fo plis pomdetèr la, alor ? Fo pran labitid, fo fé avèk. Fo fé avèk ? Ouais, dakor, alor. Bon, pomdetèr, brinzèl, tout sa sé pou lo boukané, sa, épi apré... Zandouy. Zandouy. Poukosa mi lé avèk boukané dopi talèr la, moin, hein ? Ben. Parske sé son kouzin. Ah, sé son kouzin, voilà. É lé patat i avans, hein ? Ah oui, parske fini, hein. Lé bien kui, hein ? Oui. Ah. É, Bilom, kan ou la fé kui patat la, ou la pa mèt rien dedan, fé bouyi solman. Ou la fé bouyi solman, patat la. Oui, oui, oui. Hein ? Oui, oui. Eh, di, lé pa vré, sa, François la di, hein. La poin la sours d'o shod laba, Saint-Philippe, hein. Non, na lot sours. Fé kui, hein. Na lot sours, na. La di konmsa ke patat laba, kan ou tir dan la tèr, la fine kui. Parske désou la tèr la, in, la tèr lé sho. Oué, sa, sé in volkan. Ah, moin, mi vé, ah, pa vré. Sé pa vré, mé atann, i done marmit, si fé, ba, i kui pa. Ah. Alors, c'est des patates de qui ? Gaston Waro. C'est le frère de Daniel Waro, le chanteur. Ah, dakor. Ou la parti rod dé patat shé li, alor ? Voilà, exactement. Ah, bin, fé ali in ti koukou, in gran mèrsi. Ah oui, nou di mèrsi. Mé bon. Mèt dé tomat dan lo fé, la. Sa pou fé rougay pistas. Ah, i fo fé bouyi lo tomat, alor ? Bin. Ah, dakor. Bon, fé griyé oubien fé bouyi. Fé griyé ou fé bouyi. Mé bon. Fo alim in pé lo fé la, non ? Non, i fo, oué, déplas sa. In, fo déplas in pé lo fé. Mé bon, alor, mé déplas ali. Kosa ou fé avèk sa la, bann zéplisir la ? Donn poul, manzé bio pou poul. Ah, manzé bio. Koman lé méyèr ? In, lé bon, alor. Donn zaliman. Mé la, si ou donn bann poul anba, sheval, kabri, tout sa i manz sa. Ah, sa i koné manzé, va manzé, li. Va manzé alor, in ? Ah. Voilà. É donk sa, i resik tout isi. I resik tout. Voilà. Bio. In, i fé konm dan tan demoun lontan la, in. Demoun lontan osi, navé touzour in ti poul, in ti kanar dan la kour, é tout bann déshé konmsa la, in. Fo anvoy pou banna. Fo anvoy pou banna, in. Omoin banna lé kontan, nou, nou manz, banna i manz. Voilà. É apré kan ou manz ali osi, lo gou lé méyèr, non ? Voilà. Voilà, in. Dakor, alor. Bon, lé bon, bin, alon voir banna, alor, in. Oué. Alé. Sé koi sa, gro piman la, in ? Bin, sa, sé pou mèt dan lo kari. Lo zandouy, sa ? Lo zandouy, pomdetèr, brinzèl. Oui. Épi, néna in ti pé la, sa, an ron, mèt dan lo rougay pistas. Ah, mèt in ti pé an rondèl. An rondèl, mèt dan lo rougay pistas, alor. Oui, parske la, mi oi ou lé rougay pistas, moin la, ou fine komans dé rod bokal piman la. Ah, rogard. Non, ma déboush lo boit, la. Boit, in. Bin. É sa, sé la bone mark, la Cathy. Oué. In ? Parske sa, ti marmay la, dési la, la, i vièyi pa, néna lontan ou koné ali, non ? Non, mé ou na, konbien d'tan ou koné ali, ou ? Oui, mé sa, sé in trik ki marsh touzour, in. Ki marsh touzour. Sa, sé in trik bien, koi, parske tout demoun i sèrv sa. Oué. Sof ke sèl-la, la, li lé in ti pé an pat, alor ke mintnan, i vann osi in ti pé spésial pou lo rougay, li lé in ti pé plis an likid. Mé lo gou la, in, voilà, la dilué. In, la dilué, bin. Fé lo konsantré, mé sa la, in, ali, lo gou lé ékstra, in. Ah oué, oué. Sé lo méyèr, in, gou d'orizine. Sé sa, in, lo gou d'orizine. Ou pé fé ou mèm osi, in. Ah oué, ou pé fé ou mèm osi, oui. Bin, ou pran pistas, fé griyé, ou kraz, ou mèt de luil, de sèl. Bon, in. Ou miks ali. Mé in foi nou la fé. In foi nou la fé isi. Oué, oué. Lé bon osi. Nou la pil dan lo pilon an plis. Ah oué, inpékab. Ah oué, mé apré sa, i fo avoir lo tan, in. Mé in bon rougay dakatine lé pa mové, sa, in ? Non, mé, ah, sa lé bon, sa. Ah, sa lé bon, sa. Mé fo pa manz bonpé, fé grosi sa, i fo pèd luil andan la. Non, mé, ah, mé i anlèv luil. Ou anlèv luil, ou ? Oué. Ah bon, parske kan ou fé rougay dakatine, ou anlèv luil dan lo, non, i pran, lo boit karéman. I tir luil, i mèt dan in ti vèr. Oui. I pran lo pistas. Oué. É apré, kan va fini, i romèt luil pou konsèrvé. Ah, dakor, alor. Oué. Lé bon. Parèy kan na mal o vant, i fo boir in ti pé de luil d'arashid, de luil pistash. Bin, luil d'oliv osi lé bon mal o vant. In, koko i ri. Parske lé pa vré ou koi ? Lé pa vré. Mé kan na mal o vant, non ? Non, parske i di soign le mal par le mal. Donk, kan na mal o vant, in, ou boir la poud la rourout, pétèt. La poud la rourout. Voilà. In. Koka, mi koné, koka. Ou alor, i fé dégazé. Oué. Dégazé, ou alor i fé griy de pin é i boir lo. Ah bon ? Oui, i fé bien griy lo pin, i fé bouyir, é i fé pas mal o vant. Sa, mont lo travay. Koman la ? Apré, ou kraz. Ah, dakor. Li na la téknik, koko, in ? Ah, bin, sa, té lé gro, parske lé gro, mé lo pti i pé fé konmsa dirèkteman. Voilà. Ah. Moin, mi pli vit, koi. Fé koman ? Koup tout. Marie, oui. Ou la vi bann bonom la, la, koman i koz, i koz. Mi di aou. I travay pa ditou, in ? Bin oui, lo travay i avans pa, laba i fé travay, bann bonom i koz, i koz, i koz. Mé pa konmsa, in ? Mi di aou. Koman madam i travay, in ? Lo zom i ariv gran. Bin, banna i va i gol. Non, non, non. Mé d'apré ou, kan... Eh, alé, Roger i di non, non, non. Voilà. Nou sa fé in trik la, nou sa pa pou son mari la. Arèt pa boir, arèt fimé. Son gayar, sa fé in trik pou li la. Sa fé arèt ay fimé. Fé arèt fimé ? Oui. Par kont, boir, li boir pa, in. Ah bon ? Ou vé, ou vé, kosa ou vé, ou vé pa fèr ? Fé arèt ay manzé, sé sa ti vé ? Non, non, non. Sa, mésyé Sangala di fé, gingn pa fé. Fé arèt ali fimé, gingn. Ah bon ? In ? Fé arèt ali fimé, gingn. Alé, alé, ah, bin, lé bon. Waouh, bin, sera in gran soulazman pou li, in. La, li lé an plin diskision, sa, Dari, kèl konsèy la ? La, Dari, alor, fé arèt fimé. Ou vé arèt fimé ? Moin la di ali, si li arèt fimé, mi fé kékshoz, li arèt fimé. Voilà. Mi ésplik ali kékshoz, la, li fé, li arèt fimé. É kosa sa i kout ali ? É li arèt boir osi. I kout pa rien. Non, boir, li boir pa. Ah, boir. Ouais, non, li arèt boir lalkol. Ah bah oui, mais à une petite occasion, un petit coke avec des amis. Ouais. Ouais, ouais, d'accord, on boit un petit occasion. Non, moi, je suis pas une personne qui boit beaucoup. Non, mais d'accord. Mais fumer, ça apporte juste, moi, je bois juste un verre à la fois. Fumer, fumer. Voilà. Mésyé Sangala, mais Dari, in remèd, alor. Non, ou koné kosa ? Hein. Maladi. Sa madam va ashté in ti bagèt de pin. Oui. Ékout bien, Marie, hein. Va koupé sèt ti transh. Pou 7 zour, 5 é 2, 7. Pou 5 é 2, 7. É de la, Li va mèt sa dan in ti sashé, mèt dan le frizidèr. Tou lé matin a zin, li va pran in ti morso se pin-la, li va mèt dovan sa boush pou manzé. É sé la ke li va dir : « Jésus, donnez-moi tous les jours de ce pain, le seul aliment qui me convient. Et au nom de Dieu, enlève ce vice qui me tourmente. Amen. » Ou ainsi soit-il. 7 zour konmsa. Tou lé zour, lé sèt morso, tou lé zour, in morso. Oui, j'ai compris. Li va arèt fimé, li va arèt fimé. Et je vais essayer. Je vais essayer ce que c'est conseil. Je vais essayer. Marie, ou vèy bien, hein ? Oui, ma bien véyé. Ou la bien konpri. Non, sé ou ki ashèt le pin. Sé moin ki ashèt le pin, sé moin ki ashèt le pin, sé ou ki koup an sèt ti transh. É tou lé zour, le matin, li manz in ti bout. É la, li va rann sèrvis, li va arèt fimé. Solman, fo mèt in pé bone volonté. Ah, fo de la volonté osi. É la, olié de péyé. Non, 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 non. Lalkol, pou linstan, Marie, Marie veut arrêter de boire. Eh, atann, Marie veut arrêter de boire. Pa moin, mé sa fé pou in moun, oui. Jean-Claude, Jean-Claude, mi sa di in afèr, si, pou Marie osi, mi vé fé sa, si. Koi i di ? Ou ashèt in morso de pin, é apré, é apré, fé le kontrèr. Ah, parske oui, Marie osi, ah, non, la, tu fais beau. Oui, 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 ah, moin osi, mi fim bonpé, oui. Marie, elle fume, elle boit. Ah oui. Non, té pa bezoin di ninport koi, té. Non. Non, mé elle boit à l'occasion comme ça, un petit verre ou deux. Non, non, il faut essayer. Eh, mi lès azot, mi sava oir banna. Ah oui, voilà. On est là pour la cuisine. Ok. I avans, lé pomdetèr, i avans, mé sa, sé lé gro piman an rondèl, rougay dakasi, hein. Voilà. Hein ? Eh ben, mi oi, eh, kosa i ariv aou ? Ousa ou la trouv out île de la Réunion, la ? Sa, sé Marie de Tancon, hein, la mèt sa si moin. Hein. Ben, koman i resanm in pé le logo Piment TV. Ah ouais, mi oi, hein, na mèm koulèr é tou, hein. Ben, li vien pa isi pou rien. Bien sûr, li vien pa isi pou rien, hein. In pé la pub pou Coindin, non ? Ben, pou Coindin, non. Ben, pou Piment TV. Voilà. Ouais, ben, sé Coindin, le chef responsable, PDG, président directeur général. Ah, ouais, ouais. Kroi aou, kroi aou, hein. Eh ben, nou fé, hein, akoz ou pas out tèt toultan, moin, in kou d'kaskèt. Ah, moin, mi koup tout le brinzèl, le pomdetèr, tout, mi koup tout, moin. Ou koup tout, ou alor ? Oui. Ah bon, alor, atansion, koup out min. Ah, mé pa kabri, moin. Hein ? Mé pa kabri, koup kabri. Ah, Kriwanda. Nou gingn pi zoué gitar apré. Gingn pi zoué gitar. Talèr, ou zoué in morso pou nou, alor ? Ouais, bon. Lé bon ? Oui. Hein ? Dakor, alor. Lé bon. É, ah, osi, koup pa doi, hein ? Mé, ah, on diré konmsa, ou na le stil, ou na la kadans. Fo voy le doi, fo voy le doi. Ouais, ou fé la kuizine. Mé ou ? Ouais. Hein ? Ou yèm sa, la kuizine, non ? Oui. Ah, ben, gayar, alor. Fo pa ni pou rien, alor. Pa ni pou rien. Bon. Eh, binom, sé koi sa ? Sa, surimi. Surimi ? Batoné de krab. Ouais. Sa fo mèt avèk le palmis. Mèt avèk le palmis, la, la. Lé bon, la. Sa palmis blansh, moin. Ba, sa sé le lay, mèt dolo kari, zandouy. Na rienk lay ladan, alor. Ouais, donk, é akoz ou tir sa dan la min, ou ? Hein ? Ah, parske sa, konmsa, ah, oui, sa fé vit. Ah bon. Sekouyé, sekouyé, sekouyé. François, akoz kaméra lé o konmsa, ou ? Aujourd'hui, on a la chance d'avoir des grands dans le studio. Ah bon ? Donc, on a les grands outils. Donc, ou sort la caméra sur roulette et tout, alors. Ah ouais, hein ? C'est pour les grands. C'est seulement pour les grands. Seulement pour les grands. Que pour des occasions comme ça. Les grandes occasions. Voilà. Talèr, talèr. Oui. Talèr, ma shanté. Ou va shanté ? Ba, ou koné kèl shanson ? Hein. Le chant des partisans, la. Lot zour, ma shant in ti bout. Hein. Ma shant avèk tout. An antié. An antié. Lé bon. Ou va, lé bon. Ou va, mi èm bien sa. Lé bon. Le chant des partisans, la. Lé bon, alor. Dakor. Lé bon. Talèr, nou va fé ali, alor. Lé bon. Té, mé sa lé noir. Mé sa, sé poukoi, sa ? Sa pou fé la salad, la di. Salad palmis. Salad palmis, alor ? Ouais. Ah, dakor, alor. Mé néna kèlkin la pa koup palmis ? Oui, le palmis, sé déza a koté. Ah, la pankor koupé, mé sa koupé, sa nétoiyé. Fo fé dèrnié, la. Fé dèrnié, sa. Sinon, li vien noir. Sinon, sa fé in imaz, la. I vo mié mi shanj de plan, parske la, zot lé noir konm moin, la, hein. Ouais. Ah, osi ? Ah, moin, sé noir. Ah, osi, noir. Ben, bon. Kosa la ariv, é la, kosa ou sa fé, la ? Ben, prépar le gato, la. Sa soul le patat, la. É la, kosa ou la pran mon vas ke moin mèt mon shanpagn dedan, é la, ou la mèt out patat dedan. Mé kan i sort si lotèl Karesi, mé. La, mi mèt mon vas laba pou mèt lé boutèy de shanpagn dedan, la, ou fine pran, la, in ti pé la lizèt dedan, la. É apré, sa mèt dedan. Patat. Ah. Apré, sa mèt dedan, la. Levure, zaf. Levure. Sa, sé le zaf. Le koi ? Le zaf. In koi ? Le bon zaf, sa va, sé... In zaf, ah, le zaf lé dèrièr ou ? Ouais, le zaf lé dèrièr ou. Ah, pa dèrièr moin. Non, mé dèrièr laba. Ah, ouais, ouais. É la, sa kas dé zèf dedan. Ben. Mé shanpagn i gingn pa soi, non ? Hein ? Shanpagn i gingn pa soi, non ? Non, mé la, shanpagn. Ben, prosé, non, vien. Konbien zot i mèt dedan, la ? Eh ben, dizon, na dé gato ladan. Dé gato ? É i fo mèt apépré kat, sink. Apépré. Ou koup, ou koup pa, ou koup. Sa va ni. Sé péi. Sé péi, sa. Péi, sa. Ben. Voilà. Koup an dé, atann, hein, koman ? Julie i ariv an rotar. Kosa ou la di ? Mi di Julie i ariv an rotar. Konm dabitid, fo pa shanzé, gard sa. Bonjour. Julie, enchantée. Bonjour. Julie, la, lé pa arivé ? Ben oui, ben, mi lé bonèr, moin, la. Ah oui, kan tout moun la fini, la, ou ariv. Mé èske ou koné pa, sé ke la, à l'Ariane, na toujour dé shoz a fèr, voyons. Ah bon ? Voilà. Mèt soulié. Ah bon ? Pagn la tèt. Ah non, pétèt pa. Makiyé. Rod in linz. Bonjour. Bonjour, bonjour. Julie, enchantée. Enchantée. Bonjour. Ouais, in pé okipé, ouais. Julie. Ben, la santé, mé in pé okipé. É la, kosa ou la razout, ma pa vi, la, dedan ? Ben, la vaniy. Apré la vaniy, mé ou la razout du bèr osi. Du bèr, du sik, dé zèf. Voilà. Sé tou pou linstan. Sik vaniyé osi, non ? Ankor ? É levure. La levure, ou la razout osi. Vaniyé, sa, sé pou moin dékoré a la fin. Sa, sé pou dékoré a la fin. É la farine, ma la vi, ou la pa mèt la farine, non ? Sa mèt apré. La, sa mèt la farine apré, alor, hein. Donk la, ou touy, ou touy, ou touy, hein. La. Dan morso a shanpagn. Razout dolé. Ou la vi koman li lé, li pran morso a shanpagn. Sa néna, li pran. Ah oui. É la, ou razout dolé. Voilà. É ou osi, ot zafèr, hein. Inkièt pa ou, man. Lé bon, oui. Inkièt pa, man. É ou na in foué, in vré foué, la, hein ? Sé pa mié de mèt la min dedan. Ah. Non. Apré, mon min lé sal. Min lé sal. Apré, out min lé sal. Ah, dakor. Voilà, mé ankor in moul la, moin. Ah, dakor. Parske défoi, mèt la min dan la pos, ouais. I tap sali mon pos. Ah bon, oubien pos lé sal. Ben, pa bon, hein. In pos lé toujour sal, sa. La di amoin, rofé koman mi fé. Arèt. Non, mi gingn pi, moin, la, zot i fé rir amoin. La di amoin, resouf ankor koman moin la fé, parske tèlman machin, mi di koman mi mok. Mok in kou. Apré, mèt sa dan télé, domoun i ri amoin. Lé natirèl. Mé rogard, ma di konmsa, gro poison i bèk si lo ta. Azot, o promié débi, zot i mèt lo gro boi, i flanm pa. I fo mèt lo pti boi avan. É apré, rogard la, ma mèt dé pti boi solman, rogard sa koman i flanm. Dé pti boi atravèr. Li gingn bien alim dofé, Marie, hein ? Ben, apré, di rienk malbar i alim dofé. Ah bon, pa rienk malbar i alim dofé ? Ah non, pa rienk malbar i alim dofé. Bon, sa, ou gingn alim dofé, ou ? Ben, i pé éséyé. É tèl osi, non ? Merci. Eh, la, dans tous les sens. Ou mèt dan lé plato, la, alor. Ah ben. Non, mé sa, i va pasé apré. Marie, ou ékri non dési la ? Koman ? Ah non. Ou ékri Piment TV ? Piment TV. Ah, sur le gâteau, on écrit Piment TV, alors. Si ou vé, si ou vé. Ah, mi vé, moin. É lo zone d'œuf la, sé poukoi sa ? Pou mèt par dési ? Non, non, sa sé pou ropinn, pou konmsa li vien doré dési kan li kui. É la, li poura fé la dékorasion Piment TV. Dakor, alor. Apré, ou di amoin égzaktoman tout sa ou la mèt la, hein. Voilà, li désine lo Piment TV. É apré, mi pinn avèk in pinso, mi pas sa. Mé François, sa désine in piman dési la. Ou vé in piman ? Ouais, désine in piman, François. Ah, lé bèl, lo piman. Voilà. Ben, apré, pran in ti pé safran rouz, in paprika pou pinn lo piman rouz, non ? Ben, lo rouz, lo vèr. La, nou alé a lanvèr, atann, mi vien a landroi. É apré, a koté, ou mèt Martha. Piment TV Martha. Martha, gato patat. Bon, apré, pétèt nou pé mèt in pé de relief ladan. Relief ? Gato patat, gato patat, gato patat. Mé non, oui. La, apré lo vèr, nou la fé la. Voilà. Té, fé voir. I anlèv pa lo désin. Ouais, nou... La ou sa pinn ? Ben, nou sa pinn. É nou pinn partou parèy oubien nou fé la piman in not koulèr ? Atann, la, ouais, avan de komansé. Ben, lo rouz, lo zone, lo vèr. Ben, si sé, donk, nou pinn pa lo piman. Lo piman, nou va mèt in afèr rouz dési. Hein ? Nou va mèt in afèr rouz si le piman. Non, rouz, rouz dési. Non, mèt paprika, in afèr konmsa. Paprika, ah, ouais, sa, moin isi, ma, sa, moin. Sé in gato patat épisé, non ? Piman shinoi, la. Piman shinoi. Bin, sé in gato bien, parske la, ou sa fé konmsa. Sa fé non, zone. Mé sa, sé pou fé brilé apré. Non, mé la, le piman lé zone, la, poukoi mèt plis, mèt plis, mèt plis, sa vé dir. Sinon, la, i donn la koulèr. Ah ouais. Eh, i avans, bann tomat la, dopi talèr la, tomat la, i bouy mèm. Tomat, apré 1 èr d'tan pou kui. 1 èr d'tan pou kui, mé kantité tomat la ? Sa, tomat, sé pa moin, sa, moin la ashté sa. 1 èr d'tan pou kui. É lé zandouy osi, non, moin, 1 èr. Ah, lé zandouy, la, lé bon, la. La, lé bon, sété, la. Hein ? Mari, moin, dan lé zandouy, la. Ah, voilà. Ah, fine rouvèr tout lé zandouy. Bin. Ah, Eros, ousa ou lé ? La, ouais, Eros, in kou, parske son zandouy fine rouvèr, hein. Son zandouy, an plis. Son zandouy, mèm sa, non, li mèm, li ékout sa, non ? Si. Si ou vé, lé konm in léspri la, mon ti moin, ouais. Hein, la, donk sa la, fé i fo désin. Hein ? Ou piman la, té pa bon, la, rofé in ot. Non, tifi la, té gingn pa suiv le bor. Ah bon ? Moin té oblizé. Ah ouais. Ah ouais, non, lé pa vré sa. Pi na mèm la, tiens, koman sa, lé pa vré ? Mi di aou, lé pa vré. Hein, kan ou di tifi la, té pa suiv le bor. Ah, mi osi, la. Bon, nou désine in piman, alor. Alé, alé. Alé. Apré, nou fé le ti zafèr dési. Le pédoncule, sé sa ? Anfin, a fors de désiner dé piman, sé Piment TV, mintnan ou koné désiner par kèr, la, non ? Hein ? É ékri an dsou, Piment TV. Bon, on attendra après, au final. É le four i shof mèm, la, hein ? Lès shofé. Lès shofé. Lès shofé. Lès shofé, Marcel. Voilà, point TV. Point TV. Voilà. Ouais. Super, alor. Julie, ousa ou lé ? Il est là. Eh, ou la vi, li la fé in piman point TV. Ben, c'est super. Ah. La cuisine de Piment TV. Voilà. É lé rar nou fé gato isi, hein. Eh ben, mi di aou, le four la, lé prèsk zamé itilizé, hein. Mé la, le four i marsh, la, sété... Ah oui, la, néna gato patat. Ouais, sa, sé mon gato patat, sa. Voilà, in gato patat. É le four sou for osi, hein. Ah oui, sou for, ben. La, ou na lé shové o van, la, hein. Ah bon, la pa bien, li koné amar le tan. Ankor, ah, mésyé Sangala di fé parti amar le tan. Oui, parti amar, an fèt, amar la pli, on va dire. Mé li lé amar la pli, mé li lé pa amar le van. Li lé pa amar le van. Voilà. Li pé pa amar lé dé, hein. É la, sé shové o van. Shové o van. Dé grann broshing. Ah ben, nou èm bien nos shové o van, bien sûr. Pas bien. Dakor, hein. Ou la fin ? Sa va. Sa va ? Sa va. Parske la fine arivé. É ou san lodèr zandouy la ? Ah oui, an tou ka, i san bon, hein. I san bon ? Ah oui. Mé la, ma arivé, mi rogard, moin, la. Na pa Eros, nout kamarad. Eros. Sé in shantèr. Ah bon ? Oui. Li fabrik dé zandouy. Ah ben, i doi èt bon, son zandouy, hein, parske an tou ka, a lodèr, an tou ka, lé aléshan. Lé aléshan. Donk, kan nou va gouté. Voilà, in zandouy aléshan. In andouy aléshan. In andouy aléshan. Hein, lé pa in pé dan du X, la, non, sa fé la ? Du tout. Non, pa du tout. Non, non, plézant, moin la, lé bon. Dakor, alor. Alor, nou sa pran in ti kou banna, pétèt ke banna i koné kosa sa fé apré, la. Ah ben, bien sûr, banna va dir anou le rès. Hein, ou koné mésyé la, la amenn zandouy isi, la, la. É i paré ke le zandouy néna in odèr aléshant. Ah bon ? Ouais, i paré, hein. Oui, i paré. Sa, Julie, sa, hein. Ah, èske lé vré, lé pa vré ? Sé normal, lé fabriké mézon. Ah, an plis, sé fé mézon, hein. Kan lé fabriké mézon, lé aléshant. Lé aléshant. Ah, dakor, alor. Tan ke lé pa méshan. Kroi pa. Ouais, ouais, mé di sa konmsa, hein, mé di rien, hein. À ne pas confondre avec une odeur alléchante. François, ok. François. Ça, c'est François. À ne pas confondre avec une odeur alléchante. Elle est chiante. T'as pas compris. Il t'en veut, hein. Il t'en veut, là, hein. Mais non, c'est François qui dit ça. Non, mais ça, c'est François, il aime bien plaisanter. Une émission sans François, c'est pas vrai. Ah ouais. Oui. L'humour noir de François. Bon, mé Marie, nou sa va mèt, di banna mèt lé zandouy la o fé, parske la fine ariv in ti pé tar. Ben oui, fine ariv in ti pé tar. Lé arivé konmsa la, Julie la fin. Ah oui, la talèr, oui. La ou la fin. Non, mais j'ai remarqué un truc, moi. Je coupe. J'ai remarqué un truc. Oui. Non, mais tu pourrais couper quand même. Enfin, bon. Non, je coupe pas. Vas-y, coupe la caméra. À chaque fois que tu vas quelque part, même pour faire une cuisine, même pour faire un reportage, Julie, elle mange toujours. Elle a toujours faim. Agard son vant. Eh, mais pourtant, elle est pas grosse, elle est bien. Ben, je sais pas. Ben, écoute, quand il fait la cuisine, le principe, c'est de manger, après, c'est de goûter. Sa i toush le vant. Mais non, tu manges avant. Ah. Mais écoute. Mais c'est vrai ce que je dis quand même. Oui, un petit peu. Et puis après, quand t'arrives chez les gens, il y a un autre truc. Eh, lès pa la kozé, hein. Alon. On va tomat, on va. É la, ou fé in ti zandouy su le fé, ou la koup ali. Ben. É la, ou va romèt, eh, mé lé an rondèl, alor. In pé, pa tout, hein. In pé, la, i pèt, kan lé tro sho, i pèt, hein. Kan lé tro sho. Voilà. Ah, kan lé tro sho, i pèt. Hein ? Kan lé tro sho, i pèt. Non, non, lo mal i fé mal. Non, mé sa, bon. Sa lé rouvèr, sa i fé mal, sa lé droit, sé lo mal. Ah bon, dakor, alor. Ba. É sa, la moitié rouvèr, sé lo in ot trin ankor, sa. Ah, oula. Eh, koup out zandouy. Hein ? Voilà. Eh, mé lé vréman, i rès antié. Ouais. Ben, lé gayar, hein, i rès antié, hein. Oui. Lé gayar, sa, kan i rès antié, zandouy, konmsa. Voilà. Fé in ti rougay zandouy, sa, lé antié, konmsa, la, hein. Ah, Eros, ou sa ni ashté zandouy isi, ou, hein ? Ah oui. Ah, zandouy bien fé, sa. Lé bien fé, hein ? Ah oui. Lé pa tro gra, hein ? Ke se soi lé sosis osi. Mèm lé sosis osi. Hein. Eros le chanteur ? Oui. Oui, oui. Té koné pa, moin, si Eros té fé zandouy. Ah oui, dakor. Li fé tout, li. Li fé tout, li shant, li fé tout. Li shant tout, ouais. É voilà. La, si Julie i oi sa, Julie la fin. Arant dedan. Li di, èl va pran konèsans. Déor, arant dedan. É la, kosa i ariv ali, sèt-la ? Sèt-la, la rou, koman èl i fé, hein ? La rou. Ouais. Té in pé déréglé, koi. Hein, koné listoir déréglé, oh. Koné ? Non, mé li la di. Listoir déréglé, koné ? Listoir déréglé ? Ben. Non, mi koné pa, moin. Navé in gars, abit Saint-Philippe. Ah. Li la koni in fiy lékol. Ah. Alor, li la koni lo fiy Tarzan. Pa koté, li rakont lé zistoir déréglé. Atann, li la koni lo fiy Tarzan, hein. Li lavé 18, 20 an, ouais. Ouais. Té lisé. É li revoi lo fiy, néna dan la sinkantèn. Ah. Li voi ali, li ariv dovan li, lo fiy la bezoin moné, ouais. Ah. Lo fiy té koné in trin business. Li ariv laba, li di, é lo fiy ariv dovan li, li bezoin moné, li fé business, ouais. É li tous anlèr, li di, moin, la, zordi, la, kan té avé Solpak, ti pa oir amoin, é zordi, gla, la, bon, la, zot dé Capri-Sun vid. Apré, pou konn fini, li di, ben, atann, ma baz, hein, ma tous in pé lo ba, ouais. Tous lo ba. Li di koman ? Poukoi tousé, la fine koulé, mé déréglé. Ou la konpri lafèr, ou ma pa konpri bien, moin. Non, lo vis dan la tèt, li. Ah bon, dakor, alor. Ah, di koi, li vièyi, in pé, lo vis dan la tèt. Ah, li vièyi. Mé, hein, li pa bezoin vièyi pou gingn lo vis dan la tèt, li. Li lé jenn mèm. Li lé jenn mèm. Li lé jenn mèm, li, alor. Li lé jenn mèm, li, alor. Mas èk boulon, ouais. Ah, mas èk boulon, hein. Li la shanpé, mé néna in problèm. Ben, voilà. Ah, ouais. Erèzman, ou frèr pa konm ou, hein. Erèzman, ou lé pa parèy. Ah, ben, na touzour in pé kalm dan lé dé, koi. Ah, ou lé kalm, ou, hein. Ben. Ah. Ben, mi méfié lo ki dor. Ben, zistoman. Méfié lo ki dor, frèr. Sé li la plis bébèt. Eh, sé la plis dan la vi, hein, moin, mé sé la plis o li. Ah, voilà, dakor, té bezoin de la, la, li fé mèt dan lo mèm panié, sa. Ben. Hein ? Ah, bon, ben, zot lé pa frèr zimo pou rien. Ou dan son koup, ou va tourn otour in satelit. Hein. Eh, di amoin, di amoin, di amoin. Eh, zot touzour, zot lé abiyé parèy toultan konmsa dopi tan pti. Oui. Dopi pti, oui, hein. Dopi pti, abiy konmsa parèy. Ben. Hein, é ke sa ashté la, sa ashté ansanm. Oui, défoi, ben. Ouais. Ah, mé ashté pou moin, mé ashté pou li. Ah bon ? Mé kan li ashté pou li, li ashté pou moin. Shakinn son tour. Shakinn son tour, alor. Voilà. Hein. Mèm lé pa ansanm, i pans inn é lot. Hein. Pans inn é lot. Mé néna in kou, ou pans a la késtion, vi ke nou lé dan se milié-la. Hein, kan ou néna in madam. Ouais. Ah. I fo in ot madam, in ot sèr, oubien sinon sa, i fo pran, té, ah, i partaz pa. Hein ? Partaz pa. Koman i fé ? Ah. Mé partaz pa. Non, mé gard tout lo moun. Non. Non, di lo fanm, rod in kopine, rod in kopine pou lot. Non, mé in sèr, oubien i fo zot i lé avèk dé sèr zimèl osi ? Non, pa oblizé. Pa oblizé. Non, mé lo bon sèr o kouvan. Kouvan ? O kouvan. Ba, lé bon, alor, la. Eh, aparaman, zot dé, la, hein, zot lé dé sélibatèr, zot i abit ansanm. Ba. Hein, parske azot, zot i gingn pa èt séparé, mé bat pa dan la tèr. Hein ? Bat pa dan la tèr. Ah, dakor, alor, hein. Lé bon, alor, vo mié in, sé in trin lo roubi, lo rouba, sa. Sé koi sa, sa ? Lo roubi, lo rouba, sé in trin business. Té, mé ou fé business avèk sa, on diré ? Ben, koné ou. Eh, lé bien asézoné dan lé zandouy, la. Eh, ou koné kosa i mèt dan in zandouy, ou ? Kan i fabrik in zandouy, kosa i mèt dedan ? La viann. Sèl. Oui. Poiv, asézonman, asézonman. Ouais, asézonman. Sèl, poiv, lo tin. Poiv, sèl, sèl. É salpèt. Salpèt. Salpèt, non. Non, non, pa salpèt, dan la. Sèl, poiv, lo tin. Ah, sa la, salpèt, sé parske li pèt. La viann, in ti pé. Non, non. Sinon, sinon, rien. Lo gou sera tro for, sinon. Ah bon, rienk sèl, poiv, tin ? Ou mas ali konm ou mas in griyad, san siav, san, ouais, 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 sèk konm li lé. Non, sa, lo gars tronpé, konmsa la. Solman, alor ? Ouais. Ah, ben. É apré, ben, ou pran la trip, dan la trip, lo gars tronpé, la, mèt salpèt, sé pou sa li pèt. Ouais, ouais. Apré, dan la rob. La rob, sé koi ? Ou balèy dan la rob, lé konm in gro trip. Ouais, ouais. Sé gro trip. Ouais, ouais. Ah, dakor, alor. Hein ? É kèsk i fé ke li devien salé ? Parske i mèt bonpé, bonpé de sèl dedan. Voilà. Bonpé de sèl, in ti pé plis de sèl ke dabitid, in ? Ah, pa tro salé, gout in pé. Sèl, poiv, tin. Mi gout, non, mi pé gouté, alor. Pa tro salé. Ah non, lé bon, in. Li gard la sos, mé avèk lé légim, mi razout la sos pou mèt lo sèl ki mank. Ah oui, parske la, la sos du bouyaz, ouais, kan la bouyi. Ouais, la sos. Ouais, ouais. É la, na luil, na tout, la. La sos du bouyaz. Voilà. Na ankor la gras laba. Alé, konm in soup. Voilà. Julie, alor, mèt do pa tranpé pou manzé. La sos du quoi ? Pa tranpé. La sos du bouyaz. C'est quoi ça ? Non, mé parske kan té fine bouyi la, lavé in sos. Ah, la sauce du bouillage. La sos du bouyaz. Le bouillon. Oui, mé la sos du bouyaz. Regard la sos du bouyaz. Ah, moin, mi di bouyon, moin. Non, sé in bouyaz, kafouillaz. D'accord. Ah, nou, kan kréol, nou, ba bouyaz, karéman, nou, nou parl avèk sa. Alor, koman lé, Marie, lé bon ? Ouais. Excellent. Non, ma gout talèr. Gout in ti kou. Bah, ma gout in ti kou, alor. Eh, fo pa flat ali dé foi, in. Ah ben. In, Julie ? Konbien ma fé dé foi ? Ouais. Sé Marie la plonz an promié dedan, tout le moun i suiv Marie. Non, lé bon. Lé fimé, déza, lé kui. Koman ma di talèr la, lé aléchan. Apétisan. Sé la guerrière la, li trap an promié. Apré, tout le moun la suiv. Lo gout sa, lé pété, oubli sa lantié. Pété, pété dedan. Alor, bon, pran la dézièm boush. Ah, la pankor kui, la. Azot, la pankor kui, fo komans manzé. Ah oui, tiens, moin gout sa. Non, mé lé bon, la. Oui, lé bon, hein, oui, lé bon. Super. Lé bon, fo fini. Marie ! Marie ! Alor. La di, ou lès kui. Lès ali, oté. Sé li, la. Li na lo droi, li. Moin la, li la, moin manz, moin gout. Fo mi gout, alor. Lès pa li manz tout sa. Ah, tiens, rès in bout la viann pou nou tout. Moin, ta plas, non, mé sa fé lo palmis ? Ah oui. Palmis ? Ben, sa pli shéri. Pli shéri, alor. Ah, i fo in sab. Pa bezoin de sab. Ouais, in sab. Ah, le dan, plito. Ouais, in sab. Plis de gou koman. Regard, li la di, alor, la rosèt, moin. Non, son niméro, parske nou, nou la pa fé. Ah. Lékèl, sé lékèl, chéri ? Sé la rose brasé la-o, la, non ? Non, sa lé ou ? Lé tou sho. Eh, tomat la fini par kui. Ben, apré 1 èr d'tan. Apré 1 èr d'tan. La, hein, dan in tomat bien, bien dir, hein. Ah oui. Doi i sort la plèn dé kav, sa, la. Doi i sort sa, Philippe. Oubien la plèn dé kav. La plèn dé kav. La givré, donk, la pran lo tan pou kui, ah, voilà, la givré. Voilà. Ah, lo palmis la, li lé gro, mé kan fine koup ali la, la pi gran shoz, hein. Ah, nora pa gran shoz. Ah. Non, mé na dé, na dé. Ou la amenn dé. Ba. Mé bon, voilà. Ok. Sa sort Saint-Philippe mèm sa, alor ? Ba. Ah, ben, bien. Alor, ben, zoignon dedan. Pa kaloupilé, mèt in ti pé kaloupilé dedan. Ah, ou kraz ali konmsa, ou alor ? Lo gou i sort. Hein ? Lo gou i sort. Lo gou i sort apré. Ah bon. É lo boi osi, sa pa, parske lo boi osi. Voilà, ou na solman. Oui, dan lo boi osi, na lo gou. Dan lo boi osi, na lo gou ? Ah, mé sa pa rien. Sa pa rien, alor. Hein ? É pandan ke li, machin la, ti tourn. Hein ? Ouais. É toultan konmsa, sé zot ? Ah ouais. É ni la dan marmit la, ti tourn ? Ba. É sa, in ti pé safran dedan ? Ah, voilà. Donk, sé pou sa, moin, sé in kari, alor, hein. Lay. Lay. Ah, in bon ti pé lay, hein. Ah ouais, ah ouais, karéman, lay, dozé. Nou anvoy par isi. Kosa la arivé par isi, la ? Kosa la arivé ? Ah, tu vois, lévié tro pti. Hein ? Lévié tro pti, marmit tro gran. Ah, koké, la lo ri. Kosa ? Mèt 5 kilo de ri o fé. Hein. É la di lévié tro pti. Ah, dakor. Sa ou mèt de ri o fé, alor ? Ouais. Hein ? É la, ou tann koup an rondèl lo palmis, palmis, hein ? Ouais, palmis, ouais. Ou mèt dan lo. É kosa ou mèt dan lo, la ? Fo mèt sèl. Ou mèt de sèl ? Moin, i noirsi pa. Moin, i noirsi pa, alor. Sa, sé lo sekré, sa, hein ? Oui. Mèt de sèl parske sinon, apré, i noirsi. I noirsi. Ba. Hein ? Mé bon, ou san siaman, toi, alor ? Hein ? Ben, on va mèt lo tin. Non, pa lo tin ? Kaloupilé, lo tin, on va mèt. Lo tin, ou mèt osi ? Lo tin, kaloupilé. Ah bon, dakor, alor. Zès sa pous amoin, protèz son pantalé. Zès sa fé lanboutéyaz, protèz son pantalé. Zès sa donn la kokétir, protèz son pantalé. Zès sa fé grèv la fin, protèz son pantalé. Kréol, kréol, atann, pa la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, i fo ni pous amoin. Mé ou fine rajout, pandan ke nou té fé la mizik laba, ou fine rajout tout andouy dedan. Non, mi rajout dedan, andouy, ou la pa mèt tomat ditou dedan ? Si. Ou fine mèt in ti pé tomat ? Ouais. Ah, mèt in ti pé mèm la, pa bonpé alor. Pomdetèr, mèt in dèrnié. Pomdetèr osi, ou fine mèt ? Non. Pomdetèr, non, hein, pomdetèr. Dèrnié, sa. Pomdetèr, brinzèl, ou fine mèt ? La, déza, mi lès lo brinzèl kui. Ah, la, ou mèt brinzèl alor, hein. Ou mèt lo zandouy, ou mèt lo brinzèl tout suit, hein. Ouais. Alé, bon. Kaloupilé, tout la vit, hein. Kaloupilé, ma vi. Bon, la, mi kouv ali, sé kui. La, ou kouv ali pou lès ali in pé kui, hein. Ou kouv ali koi, avèk boushon marmit oubien avèk kouvèrtir marmit laba, sa, Philippe, koman i di ? Ah, kouvèrtir marmit. Kouvèrtir marmit ? Sa. Ah. Sa. La, mé bon, pou rougay la tartine, sa, hein ? Ba. Hein, avèk tomat bouyi, la, tomat la bouyi pandan 1 èr d'tan, la. Ba. Hein, dakor, alor. Kan ou mèt lo dakatine dedan, ou di amoin, alor. Mi sa oir in kou Julie. Julie, kosa ou antrinn fé, madam ? Sa fé in ti kari légim masalé. In ti kari légim masalé. Bin, pou sak i manz pa la viann. Ah bin, mésyé Sangala di fé. Voilà. Voilà, donk, kosa ou fé, ou fé rovnir lé zoignon. Voilà, mi fé rovnir déza mé zoignon. Voilà. Hein ? Apré, kom li va fé bien doré, mi rajout lay. Oui. Avèk zinzanm. Oui. Mé apré, bon, Fo mèt tout légim dedan, alor, hein ? Voilà. É la, kosa néna kom légim, la ? Kom légim, bin, nou la trouv pomdetèr, brinzèl, karot, bin, voilà, nou la fé avèk lé moiyin du bor. Ouais. Kom na pa de karot, bin la, nou va zis fé avèk in ti pé avèk brinzèl épi pomdetèr. Voilà. Salé é poivré préalableman. Ouais. É apré, bin, nou fé rovnir tout sa apré, koi. Une fois que les épices la été rougi, on va dire. Ouais. É ou rajout masalé dedan apré. Après, je rajoute mon massalé et je rajoute... Sa, sé koi, sé lay, alor ? Sa, sé zis lay. Lay solman. Hein ? Marie, ou donn in ti kou d'min ? Oui, ma donn in ti kou d'min, oui. Ah bon, hein ? Mé mésyé Sangala la di, mèt pa zinzanm, mèt pa d'sèl. Ah non, li èm pa tro sa. Voilà. Mèt pa poiv, mèt pa zinzanm. Mèt pa poiv, mèt pa zinzanm. Voilà. De sèl, mèt in ti pé ? In ti pé de sèl. In ti pé de sèl. In tou ti pé de sèl, alor. Sé in masalé légim. In masalé légim. Voilà. Pa de piman non pli. Pa de piman non pli, voilà. A son az, non, pa de piman. Voilà, voilà, pa tro piman. Mé bon, alor. Ok, bin, mi lès azot, alor. Lé bon, dakor. Hein, sa va, bin, ma rotrouv aou talèr, alor. Lé bon, dakor. Lé bon, sa pa loin. Non, nou rès la mèm. Nou lé la mèm. Lé bon, nou lé la mèm. Oui, nou lé la mèm. Sé in morso, sa, non ? Ouais. É la, kan ou la fine mix tout piman avèk tomat la, la, sé kom in rougay tomat, sa. Ouais. Hein ? Ouais, apré, rajout tomat, dakatine dedan, koi. Ah, ou rajout dakatine dedan ? Ba. Ah bon, alor. Dakor. Mi sa oir in kou banna, moin. Ti amoin èk mon doudou, ti fé mal mon likèr. Pou ke ti anpèsh amoin, shéri, oui, sort dan shomin. Mé té la pèr, atansion, mi fé le malin. Zot i koné bien ke moin lé marié, mé mon ti kèr néna bonpé sagrin, tout le monde. Oui, ti amoin mon gaté, moin mi kroi pi atoué. Ti amoin mon doudou, ti fé mal mon likèr. Regard kosa i donn. Zis pou avoir in idé, hein. Voilà, pran le son, hein. Ouais. On va voir. Sa, tout sa, la. Maman, gro piman, piman vèr, de sèl, zoignon, piman, gro piman asé. Ouais. É tomat é mixé. É tomat la, mixé la, ladan. On va fé sa, hein. Déza, lodèr i san bon, hein. É la, ou sa rajout... Épi la, konbava osi. La, konbava osi. É la, ou sa rajout tout dakatine dedan apré. Ouais. Ou rajout le tomat ankor. Sa, mèt le tomat pou la sos. Hein, é apré, ouais. Bin, in ti pé poiv osi. In ti pé koi ? Poiv. Poiv osi ? Ou mèt poiv osi dedan ? In ti gou. Donk, néna piman, sèl, poiv, zoignon. Gro piman. Gro piman. Ashé ron. Hein ? É ashé an ron, tomat. Tomat. É in ti pé d'sèl. Kotomili, konbava ? Non, non, konbava. Konbava. Pa kotomili. Pa kotomili, non. É la, ou sa rajout tout dakatine dedan, la, konmsa, hein ? Alé, shant mèm laba, hein ? Isi, i fé rougay dakatine, laba, i shant, hein ? Laba, i shant, néna in pé i prépar, néna in pé i shant. É la, i fo bien mélanzé, hein ? É sa, i fo ke la sos lé bien onktuèz. Konmsa i di sa, hein ? Mé koman, ma... Toi qui as les oreilles ici, là. Excuse-moi, excuse-moi, la pa lu ki filmé. Ah ben non, mais moi je filme tout le temps, moi. Ah ben. On dit qu'il faut que la sauce soit onctueuse. Oui. C'est ça ? Et puis en plus, c'est délicieux. Ah, ça, c'est ça, j'adore. Onctueuse, délicieuse. Non, mé sé vré ke sa, sé in truk ke j'adore. Ah, sa, sé bon, sa, hein. Sa, sé koi, kakawèt, pistash ? Pistash. Tatatine. Non, mé ou demann Jean-Pierre Boyer, li koné, li. Sé kakawèt, mé kakawèt, pistash. Li di kakawèt pou zorèy, pistash pou kréol. Ah, oui. Mé oui. Voilà. Moin, kan on me disait pistache, moin, mi di, sé pa sa, hein. Bon, on me donnait des cacahuètes. Je dis, non, c'est des cacahuètes. Ah bon. Non, maintenant, j'ai pistache. Non, té d'arashid. Bon, mé la, sa va fini alor, hein ? Mé non, sé pa konmsa, lo rom pa bon mèm talèr, sé pa ke sa i shant. Alor, i avans tout masalé ? Oui, oui, sa i avans. Ben la, nou lès kui, puiske, ben, nou la fine mèt tout lé zépis, et cetera. Donk, nou la fine pran la koulèr. Nou va rajout in ti pé de safran é tout sa. Ouais. Donk la, sé vréman... Non, lo masalé, nou la pankor mèt apré ? Voilà. Ah bon ? É la, nou lès apré bien, fé ke la pomdetèr soi bien tann. É la, apré, ou rajout lo masalé ? Mé mi pans ke la, lé bon pou rajouté, hein. Ben, rajout, hein. Voilà. É ou la tout mèt o four, alor ? Oui, mé ben, nou la mèt a 250 degré. 250 degré ? Ou te rann kont ? Ah oui, 250 degré, sa, sé konm sur la planèt Mars, sa. Non, mé la, li kui, la. Oui, mé li kui, an tou ka, lodèr lé bon. Lé pa kui, mé i fo atann ankor. I fo bien roz dési, koi. Voilà, ouais, ouais. Alé, mé mèt masalé mintnan. Ben, mèt masalé, alor. Hein, hein. Alé. Voilà, mésyé Sangala Difé sra kontan, li la gingn in ti masalé légim pou li manzé. Voilà. Parske li manz pa la viann. Avèk san piman, mé lé bon kanmèm. Voilà. Alor, di amoin in ti kou, kosa ou la mèt dan lo masalé légim, mésyé Sangala Difé ? Alor, bon, ben, nou va mèt dé zoignon. Ouais. Ansuit, lavé lay ékrazé avèk lo zinzanm é in pé de piman pou sak i vé. Oui. É apré, nou rajout sèl, poiv osi, voilà, dan lé légim. Mé la, pa mèt poiv parske mésyé Sangala i vé pa de poiv. Voilà. Hein, hein. Apré, sak nou la rajouté osi, sé dé fèy kaloupilé. Kaloupilé. Bann Morisien i apèl sa koman, sa ? Kari poulé. Kari poulé. Kari poulé, ouais, ouais. Kat zépis, pa mèt, non ? Ben, pou sak i vé, mé apré, voilà, koi. Voilà, la pa mèt. Ben, nou la mèt in ti fèy de kat zépis pou la parti ke néna dan lo zardin. Hein, hein. Apré, nou pé rajout osi in ti pé kotomili, oui, hein, pou donn in ti gou. Voilà. Apré, nou pé mèt osi vin dion. Ouais. Parske sa osi i donn in ti gou kan nou ékraz avèk zinzanm, avèk sitron osi. Fo pa mèt bonpé vin dion, parske apré i devien amèr, hein. Voilà, mé in ti pé pou donn lo gou. Sa, sé pou sak i èm sa. Apré, nou mèt in ti pé safran. Pou lo gou malbar. Pou lo gou malbar. Voilà. Apré, nou mèt safran. Oui. É apré, in ti pé tomat osi. Ouais. Sa, sitron, la rajouté osi in ti pé, non ? Oui, sitron, nou la rajout in ti pé osi. Voilà. Kan nou la ékraz lay èk zinzanm, voilà, la, nou mèt in ti pé sitron avèk. É ansuit, ou la rajout tout bann légim ? Apré, nou rajout tout lo légim. É apré, ben, nou tourn, nou lès kui in ti pé, nou lès rédui in ti pé lo légim. Apré, mèt in ti pé mon masalé. Voilà. Mé la, lo pomdetèr, mintnan, nou lès ali bien, bien rédui, ki soi bien tann é voilà. Ou la pa rousi lo masalé o dépar, parske i paré ke masalé, kan i rousi, i donn mal o vant. Ah, moin, pèrsonèlman, mi èm pa rousi masalé. Ah bon ? Mi èm mèt ali dirèkteman konmsa. Voilà. Dakor. Nou mèt ali a la fin, alor, hein. Voilà. In bon ti kou. Alor, néna in pé d'moun i èm masalé kan lé klèr, dot i èm kan lé fonsé. Voilà. Moin, mi èm kan lé ant lé dé, hein. Ouais, mé la, ou pran pa parti, ou la ? Mi pran pa parti, mi di zis moin koman mi préfèr, parske kan la tro masalé osi, lé pa bon. Lé pa bon. Hein, hein. Moin, pèrsonèlman, mi trouv i gash. Mé koman i fé pou trouv lo zis milié ? Ben, apré, sé shakinn i doz a sa fason. Ou gout fur é a mezir, ou voi kèl gou néna. Apré, tu rajoutes un petit peu de massalé si tu sens qu'il manque un peu de massalé ou autre. Ouais, ouais, la, kan ou di tu, parl a ki, la, bann téléspèktatèr i gard anou, la ? Ben voilà. Mé ou titoi bann la, ou, sété, hein ? Ben, mi titoi azot, moin, té. Ah bon, dakor. Bann kamarad. É dayèr, fo mi fé in ti bizou a dé ti zanfan ke ma rankontré dan Carrefour. Ouais. Mé la, mi rapèl pi zot prénon. Talèr, mi repran mon zot prénon, hein, parske ma not su in lis é ma di, mi sa fé azot in ti koukou. Donk, talèr, nou revien pou fé azot in ti koukou, hein. Ah bon, alor ? Ah oui. Mé lé konmsa, alor ? Ah oui, néna mèm dot fanm osi ke la retrouv amoin dan in landroi, sé in évènman, an fèt. Ma retrouv azot, banna di amoin sirtou fé azot in gro bizou dopi lo tan. Donk, i fo mi fé azot osi in gro bizou, hein. Mé la proshèn foi, apré, ou va fé konm Bernard Sylvain Barom, shak instan, ou fé dé... Mé moin, an fèt, sé, mi di, mèm si ma pa apèl azot prénon, mi fé in gro bizou a tout lé pèrsone ke la trouv amoin, ke la di amoin pans azot, ben, mi pans azot trè for, mi fé azot in gro bizou. Mé mi néna lé prénon, dan in instan, ma donn azot lé prénon. Lé bon, la. Voilà. La, out masalé i kui, hein ? Mon masalé i kui, i mijot. Hein, hein ? La, i fo lès bien, bien kui. Donk, nou bès in ti pé lo fé, a fé dou, é mi lès tout sa mijoté, épi nou lès kui. É voilà. Dakor, alor, fine ariv in ti pé tar, pétèt ke mésyé Sangala Difé pèna di lo pou tèn. Oui. La fin. Ah, ben déza, la bien mar lo tan, la vi solèy tout d'in kou la. La vi solèy la. La pi d'pli, hein. Ah ouais, ben, film, sa gard solèy la. Sa, sé mésyé Sangala Difé, sa, ou kroi ou ? Hein ? Bon, ben, alé, alon voir ali in ti kou, alor. Alé, alon voir in pé mésyé Sangala la. Alé. Ben, lé pa arivé. Ah, mé kèk i kok sa la, out marmit, di amoin konmsa. Ben, kosa ou la fé avèk mon so a glas, ou ? Mèm sa lavé pou fé la salad palmis. Ah, dakor, alor, ben, bon, ben, la, sa prop, sa lèr moin sa. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, é la, kosa ou la fé ? Ba, salad palmis, sa, hein ? Voilà. Lé pa tout bann zoignon, lé fini, koman i fé vinégrèt, la. É koman ou la fé vinégrèt, la ? Ou mèt zoignon ? Zoignon, poiv, de sèl, vinèg, luil. É luil é zoignon vèr. Zoignon vèr. Voilà, hein. É la, tousa, la bien mélanzé. Ou la lès ali masèr in ti pé pandan in bout de tan, hein. Voilà. Voilà. Li lé konmsa, la, kan li lé maséré in ti pé, la, la. É la, ou la razout ali dan out batolé de krab, hein. Voilà. Koman i apèl sa, ou ? Surimi ? Surimi, ouais. Surimi ? Ah non, non. Bin, sé pa in non, in prénon in jenn fi, sa, Surimi, non ? Non. Batolé de krab. Ouais, ouais. Voilà. Surimi, sé la mark, sa, non ? Sé in gou de krab, mé sé in gou de krab. An fin de kont, sé savèr. Sé, i paré ke sé aromé de krab, mé sé pa du krab. Ah, dakor. Koné avèk tout kalité produi shimik, bann la i fé konm la, ah, voilà, ouais. Hein ? Domin, talèr, fé in bouk, mèt la, na rien dan in bouk, la fé in arom de bouk. Ah ouais. Hein ? Julie, oui, ou koné larom de madam ? Larom de koi ? Bin, èl la di konmsa ke sa, sé du krab, mé lé pa du krab, sé de larom. Donk, ah, nou na linprésion ke sé du krab, mé sé pa du krab. À ce qui paraît, c'est du plastique avec un arôme de crabe. Ah, té, bin la, fransman, i inkièt amoin. Si sé plastik avèk larom de krab, hein, èske i fo manzé ? Bin, bien sir, avèk lé zarom, i fé bonpé de shoz, mé bon, sé pou sa ke... La vaniy, larom de vaniy, par égzanp. Ah, bin oui, sé parèy osi, hein. Sé pa de la vaniy. Non, sé pa de la vaniy, voilà. Hein, sé in molékil shimik. Oui. I a le gou de la vaniy ke bann la i fé, hein. Ékout, larom de vaniy, ankor, i pé pasé dan in gato, mé kan i s'agit d'arom de krab ou ot, de volay, et cetera, la, par kont, moin, mi méfi amoin in ti pé, koi, hein. Ouais. Domin, pétèt, va fé larom de mésyé oubien larom de madam. Ah, mé kisa i di ke lé pétèt pa déza fé ? Moin, mi mélanz mésyé èk madam. Nora pétèt le, la, sé in ot déba. É si la poin le gou, nora lodèr. Ou voi pa rien, mé la brouyar. Du contenant. Ah, ou la fine razout in gro piman dedan, pa di amoin rien. La poz dési, moin la pankor tourné. Ah bon, la poz dési. Bon, alor. Té, bin, la, la fé in marmit, la. Sé in gro marmit, sa. Ah oui, té. Koman sa i manz tousa ? Hein ? Uit zandouy. Hein ? Oh, té, bin, la, erèzman, moin, té fé pa parti. Ah bah oui, hein, pour cette fois, non, tu fais pas partie, hein. Mi fé pa parti. Ou fé pa parti de ce lot-là. Non. Pétèt in ot lo a koté. Voilà. Mé pa de sèl-la. Non. É la, sa va èt blan. La, ou rins ali pou anlèv le sèl ? Ouais, épi li repran la koulèr blan. Ah, li repran la koulèr blan. Ouais. Eh, in afèr kan fine oksidé, la, li repran la koulèr blan. Fo rapé, fo rapé, fo rapé. Bon, le gro anba, le o lé bien blan. Ah bon ? Bon, le gro anba, li lé in ti pé maron. Ou pé mèt in pé Omo dedan. In pé Omo ? Bin, in pé Omo, lo javel. Lo javel dedan. Ouais, in pé lo javel. Ah, pa de sitron, non. In ti pé de javel. In pé de koi, sitron ? Pa de sitron, mé bon. Eh, excusez-moi, ant zot dé la, toultan sé ou mèm ki fé la kuizine ? Ba. É aou toultan ou gard ? Ba. Non, mé d'in kou, èl i donn la min. Ah, ou donn la min alor ? Ba. Ah, mé la, sa, mi koup zépis, tout, bann zafèr konmsa. Ah bon, dakor. É aou, Rino, aou toultan i fé kui ? Ah, li kuizine, li fé kui. Toultan ? Ouais. Ba. Hein ? É lé bon sa i fé ? Li èm bien kuiziné. Ba ouais. Ah. Li fé tout, non. É akoz ou la pa apri a kuiziné, ou ? Parske zot dé la apri a fé la kuizine. Ba, la promièr émision, ma di, ma travay dan dé restoran. Li travay dan dé restoran, li shant in morso. Eh, koman i fé se morso Fanm koméla la ? Ouais. Fanm. Sèt fanm. Ah. Ah, pétèt la, fé in nouvo morso, Kafé Malbar. Alé, non, pa de diskriminasion ant nou la. Non, sé, nou pas la ras rényoné. Mé bon, alor, bien, alé, in ti kou, alor. Eh, Kafé Malbar larivé, anou mèm la ras métisé. Ah, fé atansion, mi di aou, mé sé gama, lo ya va donn atoué. Kafé Malbar larivé, anou mèm la ras ki fé vibré. Pou si koté moin la di aou, mé sé gama, lo ya va donn atoué. Pou si koté moin la di aou, bien si koté ka dansé. Kafé Malbar larivé, Kafé Malbar mélanzé. Bien si koté fé bouzé, dési lo koté fé vibré. Kafé Malbar larivé, anou mèm nasion rényoné, 974 La Rényon. Ah, bravo, bravo, bravo. Sa, sé Binôme, sa, hein ? Ah. Binôme. Eh, le morceau, il sera sur la compile des îles de David Luzin qui est sorti déjà. Mi vé pas in bonzour a tout lé zan de Saint-Philippe. É mi èspèr ke pou la proshèn fèt Vakwa, i va pran anou pou zoué in ti kou pou zot. Poukoi pa ? Pa lé zan de Saint-Philippe, fo pas in ti... Pa ke Saint-Philippe. Ah, ou di La Rényon. La Rényon antièr. Voilà. La Rényon antièr, nou, nou lé pré pou zoué avèk in lorkès, nou vien le live. Nou néna lorkès tout. Ah. É nou atann ke i apèl anou, épi, bin, nou fé an live. Mé bon, voilà. Dakor. Le message est passé. Ben, voilà. Ok, merci beaucoup. À qui saura l'entendre ? Ben, pou kontakt amoin, sé 06 92 38 49 53. Mé bon. Ou alor, moin na dé shèn télé sur YouTube. Binôme TV, an miniskil, é ou koné bien koman i tourn. É mèm si ou mèt an majiskil, i marsh mèm, in. Bin voilà. N'est-ce pas, François ? Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait. In, i fo pi di miniskil, majiskil konm la. Ouais, la évolié. I dépan bonpé sa. Pou le mo de pas. Ah, le mo de pas, non, le mo de pas, non, le mo de pas, non. In, mé lé www. Moin lé osi sur Google Plus é Twitter. Mé bon, ou na tout sa ? Ok, mé zot lé a la une du progrès, a la pointe du progrès. I konèk, dékonèk. Pou fé konèt anou. Pou fé konèt anou, nou pas a la télé, pou konèt anou. Koman nou gingn in pé kontra partou. Ah, dakor, alor. Bin, lé bon. Bin, lé bon, alor. Bin, é bon. Donk, sé pou le mèr Saint-Philippe la kozé la, alor ? Non, moin, mi parl de pèp rényoné, in. Sa bezoin d'artis pou fé dé spéktak, playback ou an live. Nou pé amenn in orkès konplé é nou pé négosié. In, voilà. In pri rézonab, koi. É bon, alor, sé bon. Bon, mé mi lès azot, moin, mé in ti dèrnié késtion avan nou sava. In, François, mi poz in dèrnié késtion. Èske zot dé shové lé mèm grandèr ? Ah, bon. Mi koné pa. Oubien mézir pou moin, pou in mèt. Mézir. Non, non. Ah, mèm pli gran. Ah bon. Mé lé normal. Ou lé pli gran ke li ? Pa pli gran. Non, lé pli pti ke moin. Bon. Lé pli pti. Li fé 69, mi fé 1 mèt 70. Li fé 1 mèt 69, li fé 1 mèt 70. Ah bon. Mé bon. Bon, bin alor, fé salad la, la. Ouais, bin, mé bon. Koi ? Tu t'es vu quand t'as bu un verre d'eau. Ah bon ? Eh, ou frèr toultan konmsa ? Ah, li toultan i rigol, li. Toultan i rigol ? Ba. Défoi i rag, i dérag. Ah, ou pa bonpé, ou ? Ou rigol pa bonpé, ou ? Ah, moin, pa tro. Sérié, ou ? Ah, moin, plito sérié, koi. Ba, nou rod in fanm isi, an mèm tan, profit par la mèm okazion. Nou rod dé kopine ke lé asé zanti, koi, dan lé 35, 40, mèm 45, mèm 50, lé bon. Fé in troizièm binom. Ba. Fé in troizièm binom ? Fé in troizièm binom. Ba. Ah, bon, dakor. Ba. Donk, konmsa, ou pas in mésaz, ou, alor ? Bin, pas in mésaz, bin. Dé Freedom, ba. Ah, mi èm bien kan lé... Mobil ou pa mobil ? Mi vé in fanm pourvu ke lé zanti. Pourvu ke lé zanti. Oui. Eh, okip de li, okip de li. Pourvu ke lé zanti. Okip de li. Nou rod pa boté, moin. Ah, mé non, fé pa zanti. Oté, gato i kram konmsa, va. Eh, Jean-Claude. Eh, gard out gato. Ma atann koz in kou d'frèr, moin, la. Hein ? Ah. Alor, lo madam k'ou rod la, la. Jean-Claude. Hein ? Atann, ma atann koz avèk binom, ah, ouais, mé tanté plito osi Malbarèz, Kafou Malbarèz, Kréol La Rényon, koi. Ah bon ? Bin. Dakor, alor. Poukoi, i trouv pa laba Saint-Philippe, ou koi ? Si, Saint-Philippe néna, mé néna pa sérié. Pa sérié ditou. Bin. Mé bon, alor. Mé koman i fé pou zoinn aou, alor, si néna in moun i rod ? Ah, moin, sé lo 06 92 25 32 24. Mé bon, alor, ok. Donk, si néna in ti madam bien zanti i vé kontakt aou, i fé se niméro-la. Voilà. 06 92 25 32 24. Mé bon, alor, ok. Voilà. Mé di pa tro d'frèr, hein. Non, mé di pa rien. Di pa li. Di pa rien. Mé bon, di pa rien. Sé bon. Ah, i vien, i vien, di pa rien. É sa, sé out salad palmis, alor, hein. La, ou la asézone ali solman, la, hein. Salad palmis. Sèl, poiv, zoignon. Bin, ou la vi koman i fé. Eh oui, out sos, koi, la, sèrmanté, la. Gard in kousinèt sèl. Ah ouais, gard in ti kousinèt sèl. I mank, domin. Mank. Non, lé bon, na sèl. Na sèl. Bon, la, mi rokouv avèk sa. É la, ou rokouv avèk le bâtonnet de crabe, voilà, saveur crabe. C'est du crabe, mais c'est pas du crabe. Konmsa, ou di sa, hein ? Non, sé aromatizé krab. Aromatizé krab. Aromatizé. Ah, mé lé bon kanmèm. Lé bon kanmèm, ouais. Manz in pé produi shimik de tanzantan, lé pa mové. On devient atomique. Hein ? On devient atomique. On devient atomique koman, produi shimik ? Bah, on monte tout autour. François, on devient atomique kan i manz produi shimik. Ah ben, lé déza bien parti. Lé bien parti, hein ? Voilà. Koné koman on devient atomique ? Ah. Ou tourn otour in satelit dan latmosfèr. Ah bon ? Ouais. É apré, ou pran in deltaplane. Ou pran in deltaplane, sé pa asé. Ah, li néna la kouyonis dan la tèt, li. Li néna la kouyonis dan la tèt ? Bah. Ma romarké. Parèy krevèt, alor. Parèy krevèt. É parèy krevèt. Bah, krevèt, lé in ot zafèr, non ? Sa mèm la kouyonis. Krevèt, la tay, pa la kouyonis. Eh bon, sa, lé bon la, alor, hein ? Bah. Apré, nou mélanz an dernié. Lé bon, alor. Pankor fini. Kosa i fo razout ankor dedan ? Ah, atann, la, ou... Ah, bin la, sa fé in ti pé dékorasion, la, alor. Bah. Avèk bann krab, lé pa krab, la, alor. Bah. Fo krab, fos krab. Imitation. Hein ? Bah, apré, salad té pankor bon, la, lo ti fèy fé zoli, sa, dékorasion. Pa ti pran mon bann salad té pankor bon dan lo zardin laba, la ? Bah. Oui. Zis in min. Oui, ou la fé in ti déko avèk. In ti déko, ouais. In ti déko. Zoli, la. In ti roz, Hein ? Ouais. É dan mon vask a shanpagn. Eh, koman, promié foi ou fé sa dan in vask a shanpagn ? Konmsa, ouais, invit amoin in de sé kat. In de sé kat, invit amoin, alor. Lé bon. É la, la mèt lo shanpagn dedan, lo vré. Ouais. Eh, alon manzé, la, lé bon, la, non ? Ouais, bon. Lé bon ? Rajout in ti pé zoignon vèr dedan. Fo pa alé dedan tout suit konmsa, ouais. Bah. É bon, alor. La, mi mèt la azour. Mé la fimé, la fimé. La fimé, kosa i fé ? La, mi di, ah, koman i lé la. Ah, lé bon. Mèt azour, la. Mèt azour. Ah, ben, li lé azour, la. Épi, lo vèr, sé koi ? Li lé azourné. Li lé azourné ? Azourné. Mé bon. Ou manz pa, non, ou la fé la gout ? Ah, moin, mi manz pa, moin. Mi manz talèr. Ou manz talèr ? Ouais, ouais. Mèt lo salad tout si lo ri, alor, hein ? Ah oui, oui. Ah, ou salad. Ah, kan mèm, non, doré salad. Voilà. É ben, sa i pran in ti pé, hein. Sé lo gra, lé bon, sa, par égzanp, hein ? Ouais, mé sa i gingn la gout, sa, sa, hein ? Oui, ouais. Dabor médikaman apré. Apré, médikaman apré. Apré, dégout. Sé bon. Ah oui. Oui. Ou la asisté zordi, ou la pa fé kui. Moin la édé. La proshèn foi, sé ou ki fé la kuizine, hein ? Ben, lé bon, la proshèn foi. La proshèn foi, lé bon. Eh, pou sa, mami i gingn bien fé kui. Sé ben, in pé de tout. In pé de tout ? Ah oui. Hein. Volay ? Kari volay ? Sirtou masalé. Kari volay. Masalé ? Ah oui. Ah bon ? Mé bon, alor. Donn fèy banane, donn fèy banane. Fèy banane, lé la isi. Lé bon. É masalé, par kont, fo amenn masalé. Parske shak masalé lé diféran. Ouais, sa, oui. Lé bon ? Bon, OK, mi atann manzé, la. Mèrsi. Mèrsi. Bon apéti. OK. Big up. Nou antann in shanson de Claude Barzotti, La Maison d'Irlande. La maison quoi ? La Maison d'Irlande. D'Irlande. Ouais. Dakor, alor, lé bon. Ba, lé bon, lé bon. Donk, eh, nou pé arèt in ti kou de parlé. Sinon, fo koz dan zorèy. La maison dans la colline, je la bâtirai pour toi. La menthe et puis l'aubépine, la menthe et le réséda. Et comme dans la maison dans l'île, tu verras bien tous ces combats. Tu verras, tout sera facile parmi tous ces combats. Nanana, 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 nanana. La maison d'Irlande, on la rebâtira quelque part dans les Landes, ou près de Carpentras. La maison d'Irlande, on la rebâtira quelque part dans les Landes, ou près de Carpentras. Nanana, nanana, ou près de Carpentras. Nanana, nanana, nanana. Merci. Bravo ! Maintenant, Lucien, maintenant, redonne Rino la guitare, Rino i fé la mèm shanson. Ah bon ? Ah, non, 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 non. Sé koi sa ? Non, parske, atann, Rino té vé shanté, ma di, chut, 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 chut. Redonne Rino la guitare, Rino i fé la mèm shanson ke Lydia vien de fé. Non, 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 eh, sa, pa son répèrtoir. Elle veut comparer les deux chanteurs. Lé pa son répèrtoir, sa. Li konpran mon morso, moin. Lé bon, alor. Bon, mé pran out morso, alor. Sé pa son répèrtoir. Vanessa, shakinn son morso, la. Ah, bah oui, bah la, sa, mé, alé, Rino, fé lé vot. Lé bon. Mé mon konpozision, moin. Kèl ? Son konpozision. Ah, ben, mi èmré bien antann son konpozision. Ben, oui. Li vien pa fé zafèr lézot. Mé li na rézon. Hein ? É la, li asiz a kont-jour. Koman sa fé mal ? Ben, li mèt ali in pé vèr la limièr. Lès antré la limièr, sa donn pli loin. Jali, jali, jali. Non, li tourn sa shèz. Alé, tourn, tourn, la limièr lé la, rant dan la limièr. Alé, lé bon. Alé. Troi, kat. Ok, sé moin, mé le... Ben, mé akoté li, moin la. Ben, ou inspir ali. Ben, pétèt, je serai sa muse. Le temps d'une chanson. Bon, alé, néna in muse akoté la. Bon, voilà, mé sé in morso ke moin lé otèr, konpozitèr, des paroles, de la musique, hein. Et je peux retrouver sur YouTube, mé la pas sur la radio Fréquence Sud, enfin, un extrait, quoi. É la, moin la fé in pé plis pou Piment TV. Mé bon. Bon. Fé in ti koukou Bernie. Bin, in ti koukou a Bernie é a tout lé zanimatèr, animatris de la radio. Mé bon, alor, dakor. Bon, bin, voilà. Ékout aou, alor. É Laurent osi té prézan, in ti koukou a Laurent osi. Mé bon. Té la avèk nou, hein. Ouais. Tu me dis je t'aime, mais tu n'as plus de sentiments. Ça ne vaut pas la peine de me parler de tes passions. Tu n'as plus de cœur, car tu ne sais plus qui aimer. Loin de moi ce malheur, je suis vraiment désespéré. J'ai enduré tant de souffrances dans mon cœur que depuis cet amour n'est plus que souvenir. J'ai adopté ton habitude. J'ai oublié ma solitude. Oh non, il ne faut pas que l'amour soit le plus fort. Je ferai pas de détour, car tu m'as construit cette haine. Oh non, je ne ferai plus pour toi un peu d'effort. J'ai compté des nuits et des jours, tout en pensant à cette peine. Oh. Piment TV. Bravo. Kom i koup lo gato la, ouais, mi pas in ti mésaz a mon ami Gérard Ringer. Li di, moin lé lo mèm kapitèn. Pétèt moin la glisé, mé di pa non. Mé moin la pa arivé atèr, oté. Alé, koup ali. Pou tout, é sé aïe sa. Ouais. Julie, la pi fin la. Erèzman. Ah ben, atann, mi vien in pé pli pré. Vien in pé pli pré. Julie lé fatigé, Julie lé fatigé. Ah ben, pou tout moun i koné anou. É mi fé in gran big up pou tout Kanal Austral. Ben, pou tout Piment TV. Voilà. Alor, pou mésyé Jean-Claude Boisdin. Ouais. Voilà. In gro big up. Lé bon. É bonne chance, bonne santé, longue vie azot. Mèrsi bien. Alé. É gard moin la. Ouais. Alé, sa, fé in gro big up, toi. 3, 4 fois 22, alé. 20 par la, Julie. Julie, fé in gro big up. Lékip festival, J'espère pour lui. Ah. Lékip festival. Bon, kisa i gout an promié ? 4 fois 5, 20. Ah, Julie i gout avan. Ah non, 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 mé lès lézot gouté, moin. Pourquoi je vais pas goûter avant ? Bah, oui. C'est à cause. Eh, les hommes d'abord. Ah non, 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 c'est les femmes à l'honneur. C'est les femmes à l'honneur. Les femmes à l'honneur. Bon, ben, moi, mi remèrsi Piment TV de nous avoir invités. Ouais. É nou la pas in bone zourné avèk zot. É mèrsi bien, o kontrèr. An éspéran nou nora in proshèn foi. Mèm si in pé loin, lé pa grav, mé nou lé la, koi. Dakor, alor, OK. Mèrsi. Hein ? Michel, Julie. Ouais. Julie, sa va osi, ou lé mor la, nou, sa va, nou. Le gâteau a une allure très bien, très esthétique. Ben, gout avan. C'est bon ? Gout. Voilà, té, ben, atann, non, mi komant avan le gato. Fé in pé, fé in pé lintérésan avèk le gato. Oui, oui, voilà. Alors, on va goûter le gâteau, hein. Sou lé mor, va arèt di anou, hein. Sé pa bon, di kan mèm. Ah ! Alé, vas-y. Bien. Eh, lé bon, ce gâteau ? Lé bon ? Ah, mé Ah non. Mé lé bon, non ? Non, mé atann pandan in kar d'èr. Mé non, mé lé bon. Eh. Atann in kar d'èr. Atann in kar d'èr, sé li bon, hein. Non, mé la, ou la bezoin, gingn pa atann in kar d'èr, gingn pa atann in kar d'èr, ou la bezoin alé. Ou la bezoin alé. Ah, mé la mizèr dedan ? Ouais. Ah ben, sé bon, hein. Voilà. Il a bon goût. Bon. Bon, ben, ékout, mé la, zot, bientôt, mé sa va. É mi di azot à très bientôt. À très bientôt. Hein ? À la prochaine, d'accord ? Bye bye. Ok, allez, à bientôt sur Piment TV. Merci. Eh, mi apèl aou. Lé bon, apèl amoin. Mi atann aou. Ok, merci à toi. Lé bon. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.